да күркәм ҡәҙер-хөрмәт бар микән? Йә, әйтегеҙ. Ҡайҙа йүгерҙең? Ой, ата, ҡара. Күпме халыҡ йыйылған. Әйҙә. Атланды яңғыҙ. Шәрәфетдин. How are you? Ҡарале, хәйерсе, туҡта әле, көтмәйһең, ә? Эй, үҙеңә күрә түгел. Туҡайҙан бер кәлимә һүҙ. Халыҡҡа ғибрәт биреүсе театр. Күңелдә йоҡлаған дәртте уятыр. Театр яҡтылыҡҡа, нурға илтер. Кире юлға төшмәй, уңға илтер. Мирхәйҙәр Фәйзи әфәнденең был һөймәлекле әҫәре беҙҙең театрыбыҙ тарихында өсөнсө тапҡыр уйнала. Өсөнсө тапҡыр яратып, һоҡланып һәм дәртләнеп уйнала. Аҡшаян театр, ах, мәңге йәш театр. Аҫылъяр, беҙҙең аҫылдарҙан да аҫыл, сәхнә оҫталарына мәңгелек дан һәм ихтирам һәйкәле ул. Шулай итеп, сәхнәлә Аҫылъяр. Аллаягыш тигән ҡош бар ти ул был донъяла. Бәхет, мөхәббәт ҡошо тип тә йөрөтәләр. Үҙе алһыу ғына була ти. Күҙен йомоп оса ти. Ай сағында ергә төшә ти. Төшә лә күҙҙәрен аса. Шул саҡ кемгә ҡараһа, шуның күҙенә ғишыҡ мөхәббәт нурын ҡойоп, мөлдөрәмә тултырып китә ти. Теге кеше йөрәгенә сыҙаша алмаҫ. Уның күңелен ғишыҡ уты өтөр булыр. Ул кеше шунда кемгә ҡараһа, нурҙы урталайға бүлә лә, ул кеше ғишыҡ уты менән ҡабына. Ошондай Аллаягыш нурынан ҡабынған мөхәббәт ҡиәмәт көнөнә тиклем һүнмәй, һүрелмәй торған ғишыҡ уты була ти. Уның көсө Ябрайыл фәрештә нурынан, ә ғазабы тамуҡ утынан алыныр булыр ти. Бындай мөхәббәт ғазабын татығандар ожмахҡа инер. Тик ул әҙәмдәрҙең бик һирәгенә, меңдән беренә генә насип булыр ти. Алла бирһа, һиңә лә осрар әле, Алла яғыш асылғыш. Һөйгән йәрең менән ҡауышырһың. Иншалла! Yeah. Тарарарам, тарарарам. Хей! Ой, бында ниндәй матур. Ай, Ләлә! Ләлә ҡыҙым! Ләлә! Әле генә ошонда йөрөй кеүек ине. Ләлә! Ләлә ҡыҙым! Атайың көтә. Ләлә, әйҙә. Ярай, әсәй. Ой, арығайным да һуң. Ә бында рәхәт булып китте. Ой. Ай, ниндәй матур. Ай, мин быны иң ҡәҙерле кешемә бүләк итер инем. Туҡта, атайыма бүләк итәйем. Атайымдан да ҡәҙерлерәк кешем юҡ бит минең. Бында еләк күп икән, айыу бүре юҡ икән. Еләк йыям, ҡаҡыям, атайыма бүләккә. Еләк йыям, ҡаҡыям, атайыма бүләккә. Ҡарлуғасы ҡара була, ҡанаты ала була. Атасынан айырылмаҫ, бәхетһеҙ бала була. Ҡолонҡайым ҡырҙан ҡайта, тып-тып баҫып туғайып. Әйтсе, иркәм, ниңә илайһың, ниңә илайһың моңайып? Асыл! Нимә? Асыл! Ә нимә ул аҫыл? Һин кем? Мин бер ҡыҙ. Утарҙан килдем. Ә һин үҙең кем? Мин ауыл малайы. Бына шул күрше Бөҙрәтау ауылыныҡы. Ә нимә булды һиңә? Ниңә моңаяһың? Әсәйемде күрә алмам микән тип килгәйнем. Ул ошонда йөрөйҙөр төҫлө тойолдо. Ул юҡ инде. Унһыҙ миңә ауыр. Ә һинең әсәйең бында килә торғайнымы ни? Эйе. Бына ошо күбәләр беҙҙеке, ошо бесәнлек тә беҙҙеке. Беҙ уны әсәйем менән икәү бергә эшләнек. О, һап-һау эшләп йөрөнө. Ҡәҙимгесә йөрөп ҡайтты ла, шунда уҡ йығылды. Бер ни ҙә әйтә алманы. Ә төнөн әсәйем үлде. Үлде? Шулай ҡапылмы? Килен булып төшкән саҡтарын һөйләне, бәйеттәр уҡыны. Ҡарлуғасы ҡара була. Нимә тип кенә йыуатайым икән инде үҙемде? Нимә тип кенә йыуатайым икән? Ә беләһеңме? Әйҙә мин һинең әсәйең кеүек ярата торған дуҫың булайым. Әйҙә. Мин бит әсәйемде бик ныҡ ярата инем. Әсәйем дә мине бик ныҡ ярата ине. Тимәк, һин аҡыллы булғанһың. Бына мин әле атайым менән әсәйем аҡыллы булғаным өсөн бик ныҡ яраталар. Эйе. Мин үҙем дә аҡыллы кешене яратам. Ә бына беҙгә Ҡаланан килгән ҡунаҡтың улы Ғәбдрәшит аҡылһыҙ. Минең ҡурсаҡтарыма тейә, мин уны Яратмайым. Беҙ һинең менән бергә уйнарбыҙ. Ярай. Һин беҙгә ҡунаҡҡа килерһең. О, килә. Беләһеңме, һинең эргәлә күңелле миңә. Шулаймы? Әйе. Мә, еләк аша. Аша, аша, тартынма. Ә һинең, һинең исемең нисек? Шәрәф. Шәрәф минең исемем. Шәрәф. Ә минеке Ләлә. Шәрәф акыллым. Ә һинең минең дуҫың булғың киләме һуң? Дуҫым! Эйе. Килә, әлбиттә килә. Менә беләһеңме, һинең эргәлә шул хәтлем рәхәт миңә, шул хәтлем күңелле. Бына әсәйем эргәһендә торған кеүек. Эйе. Беҙ һинең менән ғүмергә дуҫтар булып ҡалырбыҙ, яраймы? Ярай. Бына, мин быны иң ҡәҙерле кешемә бүләк итермен тип өҙгәйнем. Һиңә булһын. Мә. Е. Ә һинең бер кемең дә юҡмы? Өйөң дә юҡмы? Өйөм бар. Минең хатта бер һыйырым менән бер атым бар. Юҡ. Туғандарың, туғандарың бармы? Һә. Бер кемем дә юҡ. Атайым да берҙән бер бала булған, әсәйем йыраҡтан килгән. Атайымдың үлеүенә 2 йыл ине. Ә башҡа балалары үлеп бөткән. Әсәйем менән яҡшы тора инек. Ул өй эштәрен дә үҙе башҡара ине. Ә хәҙер бына бөтәһе лә миңә ҡалды. Ә кем һуң һиңә? Ә кем һиңә самауыр ҡуйып бирә? Үҙем ҡуям. Ҡуя беләһеңме? Самауырҙымы? Эйе. Беләм. Алдайһың. Беләм. Алдайһың, алдайһың, алдайһың. Алдайһың, алдайһың, алдайһың. Самауырҙы беләм. Беләм тип торам бит һуң. Беләм, беләм, беләм. Ышанмаһаң бына ҡара, кисә бармағымды бешерҙем. Ауыртамы? Башта бик әрнене. Күрше ҡарсығы тоҙ һипте. Тоҙ һипте? Тоҙ һипте. Ҡана бәйләйек, сәйләнеп китмәһен. Ҡана, хәҙер, хәҙер бына ошолай итеп. Ҡана бир әле. Мин һиңә иртәгә үк дарыу алып килермен, яраймы? Атайым менән бергә килербеҙ. Мин һиңә күп итеп күстәнәстәр алып килермен. Яраймы? Рәхмәт һиңә. Миңә хәҙер бөтөнләй күңелле була башланы. Тик минең һиңә бирерҙәй бер нәмәм дә юҡ шул. Юҡ, миңә бер нәмә лә кәрәкмәй. Таптым, таптым. Мин бит, талдан бәләкәс кенә кәрзиндәр үрә беләм. Бына шуны һиңә үреп бирермен. Һин уға! Һин уға! Мин уға? Еләктәр йыяһың да, сәскәләр йыяһың да. Йыям да. Һинең күкрәктәреңә ҡаҙап ҡуям, бына шулай итеп. Ә һинең сәстәреңә ҡаҙайбыҙ, бына шулай итеп. Эйе, һинең итек ҡуныстарыңа тиклем ҡуйып бөтөрөрбөҙ, яраймы? Ярай. Гөләп тә, шундай хуш еҫле сәскә була, шуны беләһеңме? Юҡ. Белмәйһең. Ә бына шуны һинең күкрәгеңә ҡаҙарбыҙ. Ой! Һей, шунағы! Беҙгә шул тиклем күңелле буласаҡ, бергә егет. Була, беҙгә күңелле буласаҡ! Күңелле буласаҡ! Күңелле буласаҡ! Күңелле буласаҡ! Күңелле буласаҡ! Асыл! Нимә? Асыл! Нимә һуң ул асыл? Ултыр. Һөйләйем хәҙер. Асыл исемле бер пәрей ҡыҙы булған ти элек. Бәри ҡыҙы? Бәри ҡыҙы, Үҙе күгәрсен булып та осоп йөрөй икән ул. Бәри ҡыҙымы? Бәри ҡыҙы, Ҡайғылы кешеләрҙең иң баштарына килеп ҡуна икән дә, йырлап йыуата икән ти был. Мин бит башта һине аҫылдыр тип уйланы. Минме? Әйе. Аҫылмы? Аҫыл, бәри ҡыҙы аҫылдыр тип уйланы мин. Бәри ҡыҙы. Мөмкинме? Бынан һуң мин һине аҫылым ғына тип йөрөтөрмөн. Аҫылым. Ә мин һиңә кем тип өндәшермен икән һуң? Мин һиңә? Мин һиңә? Ой, атайымдар килделәр. Һин шунда ғына тор, китмә, яраймы? Атай! Атай! Ҡара әле, әсәйем кеүек яҡын күренә. Әллә ысынлап та аҫыл микән? Ҡайҙа йөрөйһөң, сиңерткә? Ҡара әле, ҡайҙа ашыҡтыраһың? Йә, нимә булды? А? Бына, был минең атайым. Атай, беҙ иртәгә уның ауылына барырбыҙ, яраймы? Ауылына? Эйе, уның бер кеме лә юҡ, атай. Уға ярҙам итергә кәрәк. Ауылына. Бына кем менән дуҫлашып алған икән һин, ә? Ауылына имеш. Ә ниңә уның ауылына барып торға? Мә, ошонда ғына аҡса бирәйек тә киттек. Һин нимә инде, атай? Былай ғына ярҙам итәйек. Уның бит бер кешеһе лә юҡ. Бармағына дарыу ҙа кәрәк, бармағын бешергән. Шулаймы ни? Эйе. Бармағын бешергән? Япа-яңғыҙы бит ул, атай. Улайһа, самауыр сымалай итеп алайыҡ һуң? Ҡуй инде, атай. Һуң япа-яңғыҙ тиһең бит, ярҙам булыр. Самауырсы итеп алһаҡ, туҡмарһың бит һин уны. Бигерәк изге күңелле инде, ҡыҙым. Бигерәк изге күңел. Ярай, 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 барырбыҙ. Барырбыҙ. Ай, сиңерткә, ҡараһына. А? Я? Һин кем улы булаһың? Атайыңдың исеме кем? Ни өндәшмәйһең? Әллә ҡолағың юҡмы? Әйт, әйт. Ишетмәйҙер ул. Аңғырау түгелме һуң? Балта оҫтаһы! Кем ул балта оҫтаһы? Балта оҫтаһы! Балта оҫтаһы. Исеме юҡ, балта оҫтаһы. Балта оҫтаһы ти инде, а? Ярай, улайһа. Балта оҫтаһы булғас бик һәйбәт. Ярай, мин киттем. Ләлә, оҙаҡлама. Ярай. Нимә булды, Шәрәф? Ә? Ул минең атайымды туҡмаған. Атайың да туҡмаған. Минең атайым? Ә ни тип туҡмаған һуң ул? Мөхәббәтһеҙ атай. Кешене туҡмарға яраймы ни? Хәҙер миңә ниндәй ҡыйын, ниндәй күңелһеҙ. Хәҙер һин мине дошман күрәһең инде, шулай бит. Хәҙер һин мине яратмайһың инде. Ярата. Мин бит минән ҡасырыр тип уйланым һине. Юҡ, юҡ, Иркә, мин ундай түгел. Атайым самауыр самалайҙы туҡмағанда ла мин бит яҡлашып алып ҡалдым. Инде һин минән ҡасмайһыңмы? Юҡ, юҡ. Инде һин миңә бер туғандай тойолаһың. Йә, ярай. Ярай. Миңә ҡайтырға кәрәк. Хуш, иртәгә тағы күрешербеҙ, яраймы? Ярай. Еләк алып ҡал, аша, яраймы? Ярай. Йә, хуш. Хуш. Иртәгәгә тиклем. Иртәгәгә тиклем. Хуш. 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 Хушығыҙ! Аҡ йәнәшен, аҡ зәрешкән, сәсене көлтән үзенең, ҡара башын, ҡара басын, ҡара башын, ҡара Ғүмерлеккә һөйөр йәрем, аҫыл йәрем һин лә-лә. Бисмилләһир-рахмәнир-рахим. Әссәләмәғәләйкүм, әссәләмәғәләйкүм, әссәләмәғәләйкүм. Шәрәфулла, Шәрәфулла улыҡайым. Бына икмәктәреңде китергәйнем. Ах, атағалла. Әллә өйҙә юҡ инде. Шәрәф, өйҙә юҡ буғай. Икмәк кенәһен ҡалдырып китһәм, бесәй маҙары булып тейеп ҡуйыр микән? Ярай, ҡана. Бес, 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 бес. Бес, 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 бес. Юҡ буғай, өндәшмәй. Ярай булмаһа, ҡалдырып ҡына китәйем. Шунда тәҙрәһе маҙары ғына ватып, ватылып, бесәй шунан инмәһә. Алла, әллә нәмәһен, әллә нәмәһен эләктерҙем. Эй, рәхмәт төшкөрө, эй, рәхмәт төшкөрө, балалар. Эй, бәхетле генә була күрегеҙ инде. Ана тәҙрә маҙараһы шунда. Ал, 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 ал. Был өлгөһө бөтөн. Эй, Алла, ҡана. Был өлгөһө лә бөтөн. Быныһы ла бөтөн. Ә бына быныһы ватыҡ. Етмәһә ҙур өлгөһө. Нәмә генә лә тығып ҡуярлыҡ түгел. Эй, күҙ бөттө, бөттө. Көпә-көндөҙ бер әйберҙе йүнләп айырып күреп булмай. Эй, ҡайтманы был бала, булмаһа, көтөп ултырып торайым микән? Көтөп ултырып, ай Алла. Рәхмәт төшкөрө. Эй, рәхмәт төшкөрө. Ултырғысҡа эләккән микән дә баһа? Яра. Эй, бисмилләһир-рахмәнир-рахим. Бисмилләһир-рахмәнир-рахим. Әғүҙе билләһи минәш-шайтанир-ражим. Бисмилләһир-рахмәнир-рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил Амин. Эй, ятимәнең тормошо. Бына ошолайтып михнәтләнеп йәшәп ята инде бахыр бала, рәхмәт төшкөр генә. Өйләнергә иртә әле. Үҙе бик уңған, аҡыллы бала, рәхмәт төшкөрө. Хоҙай Тәғәлә ғүмер генәһен бирһен инде, бәрәкәтле ғүмерләр бирһен, Раббым Хоҙайым, рәхмәт төшкөрө. Теге ни, Искәндәр байҙың ҡыҙын әйтәм, һаман килеп йөрөй ти. Бик күп ярҙамдар итә инде, рәхмәт төшкөрө, рәхмәт төшкөрө бала. Ярай, ярҙам итһен, итһен. Атаһының әҙ булһа ла, шунда нейен гонаһын кәметер. Эй, ата. Минән бесәй тием. Аллаҡайым, ярар. Булмаһа ҡуҙғалайым әле мин. Ярар. Шәрифулла, балам, ҡайттыңмы? Ай, мин бит Шәриф түгел, әбей. Тегене кем? Хайынисамы ни, балам? Юҡ, әбей, мин Ләлә, утарҙыҡы. Эй, Рәхмәт төшкөрө, бала, рәхмәт төшкөрө. Иҫән һау ғына йөрөйһөңмө, ҡыҙым? Шөкөр әле. Ярар, балам, ярар. Иҫән һау шулай матур итеп. Шөкөр. Рәхмәт төшкөрө, рәхмәт төшкөрө. Сөбханалла, машалла. Ту-ту-ту. Эй, баламды. Әллә, ҡыҙым, самауыр ҡуяһыңмы? Эйе, әбей. Эй, рәхмәт төшкөр генә. Эй, рәхмәт төшкөр генә. Эй, балаҡайым, бик күп ярҙамдар итәһең инде Шәрәфуллаға. Эй, бик аҡыллы уңған бала. Аңа ярҙамдар итер урыны бар, балам. Рәхмәттәр төшһөн үҙеңә. Әте ул ҡайтҡансы тораһыңмы бында, балам? Эйе, торам әле, әбей, торам. Тораһыңмы? Ярар, ярар, балам. Эйе. Ул, ни, улар ни бында теге туғайҙа Ғимайҙың малайҙары менән, аты менән ҡушылып бесән сабалар ти. Эйе, рәхмәт төшкөрө. Үҙе машинаға ултырып йөрөй ти. Рәхмәт төшөр генә, бала. Ә теге Ғимайҙың үҙ малайҙарының ундай нескә эшкә һис кенә лә ҡулдары бармай ти. Салғы тештәрен һындырып бөттөләр инде, ҡәһәр төшкөрө балалар тип һуҡрана ти ята. Рәхмәт. Алла ҡайғына. Эй, балам. Рәхмәт төшкөр генә. Ярар, балам. Бик булмаһа, балам, көн кисләгәнсе мин ҡуҙғалайым әле ул. Шайтайым. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алла, бисмилла. Алла. Эй, рәхмәт төшкөрө. Эй, рәхмәт төшкөрө, баҡҡайым. Рәхмәт төшкөрө. Бына ошолайтып, ҡайһыныбыҙ керен йыуып, ҡайһыныбыҙ икмәген бешереп ҡарашып торған булабыҙ инде, балаҡайым. Рәхмәт төшкөрө. Ә бына һеҙҙең ярҙамға бик ҡыуанабыҙ. Шәрәфулла өсөн күктән төшкән рәхмәт фәрештәһе булдың инде, балаҡайым, рәхмәт төшкөрө. Бына ошо икмәкте Шәрәфулла ҡайтҡас тапшырырһың әле. Халисан лилләһи тәғәлә. Мин дә икмәк килтергәйнем. Иҫкереп бөтөр микән инде ул? Иҫкертмәҫ, балам, иҫкертмәҫ. Шулай. Эйе. Йәш кеше, эшләгән кеше ашар әле ул. Уны бит ауыл араһында ашағанда ҡолаҡтары һелкенеп, Алла тип тора, тип маҡтап һөйләйҙәр бит, балам. Эйе, эйе, балаҡайым. Әйҙә, балам, булмаһа, бер доға ҡылып алайыҡ та мин ҡуҙғалайым. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ҡул һуаллаһу әхәд, Аллаһу самад. Ләм йәлид вә ләм юлад вә ләм йәкүл ләһү куфуән әхәд. Ой, Аллаһ. Әйҙә, балаҡайым, бер ятим баланы ҡарашҡаным өсөн Хоҙай Тәғәлә ете күктәрҙең рәхмәтен өлгәштерһен, бәхетеңде бирһен, балам. Инде һөйгән йәрең менән ҡауыштырһын, бәхетеңде бирһен. Эй, рәхмәт төшкөрө, рәхмәт төшкөрө. Мин яйлап ҡына өйөмә табан ҡуҙғалайым. Алла яғыш, аҫылғыш, ҡарамай әҙәм. Әйҙәгеҙ, олатайым. Ярар, балам, рәхмәт. Яңғыҙ китеп барам мени. Рәхмәт төшкөр генә. Ғишыҡ нурын ҡойоп үткән Ләйлә Мәжнүн кемдән? Рәхмәт төшкөрө, рәхмәт. Ниндәй ҡыҙыҡ, әбей. Нишләп ҡайтмай һуң был Шәрәф? Белгән булһам, бесән сапҡан еренә барған булыр инем. Хәҙер бит атайымдан килеп етеп, һөйләшә алмай ҙа ҡалырбыҙ инде. Көн дә кисләп бара. Бөгөн дүшәмбе. Инде йома көндө килһәм, уның буш көнө була. Мыйылға барырбыҙ насип булһа. Ай, күңелле лә инде йәй көнө ауылда. 2 йыл буйы ошонда килеп йөрөп, ниндәй күңелле иҫтәлектәр ҡалды. Шәрәф менән ҡайҙарға ғына барманыҡ беҙ. Йырламаған йыр, уйнамаған уйын ҡалманы. Хәҙер Шәрәф шундай яҡын тойола миңә. Көн һайын күреп кенә торғом килә. Әллә инде мин уға... Ой! Уйлап ҡарау ла оят. Ҡайтмай. Белгән булһам, бесән сапҡан еренә барған булыр инем. Ай, уның бесән сапҡанда машинала ултырып йөрөгән рәүешен ҡарап тороу шундай күңелле. Һис кем уны һымаҡ матур иттереп ултыра белмәй бит ул. Бер аяғын былай баҫа, икенсеһен теге һелкенеп йөрөгән тимергә ҡуя. Шунан һуң уң ҡулы менән аттарҙы сыбыртҡылай, сыбыртҡылай. Ай, ҡайтты шикелле. Ак йәшен, ак фәрештәм, сәсең көлтәлесем бер. Ак йәшен, ак фәрештәм, сәсең көлтәлесем бер. Килмәгән. Ай. Тәҙрә төбөм еҫле гөл, еҫерәмен еҫенә. Дайым, дайым, сәғәт һайын. Көтә-көтә йөҙәп бөттөм. Ҡайтмайһың да ҡайтмайһың. Мин һине бөгөн килер тип уйламаған инем. Көтә-көтә һағынып бөттөм үҙеңде. Мин дә һағындым шул. Шуға күрә кискә ҡарай булһа ла килдем. Көн һайын һине күреп кенә торғом килә. Ә һин? Минме? Минме? Һин. Минме? Тәҙрә төбөм еҫле гөл, еҫерәмен еҫенә, дайым, дайым, сәғәт һайын төшөрәмен иҫемә. Сәғәт һайын. Сәғәт һайын? Ышанмайһыңмы? Алдайһыңдыр әле. Алдамайым, биллаһи, бына. Ой, был бит... Улайһа, мин дә ул йырҙы дайым, дайым, сәғәт һайын тип йырлармын да йөрөрмөн. О, баҡса сәскәләре! Ниндәй хуш еҫле! Бына улайһа һиңә лә ҡыр сәскәләре. Матур булды. Рәхмәт. Кил, һин дә матур бул. Икебеҙ ҙә матур булдыҡ. Ҡана? Ә, иҫеңдәме, үткән йыл беҙ бер ваҡыт тоташ сәскәләргә сорналып ҡайтҡайныҡ. Баштарыбыҙға сәскәләрҙән ҡыршау яһап кейгәйнек. Эйе, ә иҫеңдәме, шунда беҙгә бер әбей осрап ни тип әйтте? Ни тип әйтте? Ни хәл, аҫыл күгәрсендәр тине ул. Ә, эйе, эйе, иҫемдә. Ә, беҙ унда йырлай-йырлай ҡайттыҡ, әйеме? Эйе. Аҫыл йәр күгәрсен, күңеле бик күрәмһен. Аҫыл йәр күгәрсен, күңеле бик күрәмһен. Тип йырланыҡ беҙ унда. Эйе. Шунан башлап мин ул йырҙы бөтөнләй, бөтөнләй ярата башланым. Уҫал да инде. Анау Ғимай ағай ҙа әйтә. Мине үртәй. Ни ти? Ни ти? Һин ти. Ләләне ти. Нимә Бына ти? һин ләләне ти. Ну, бына һин ләләне. Нимә ти? Әллә ниҙәр ти шунда. Йә, әйт инде. Ҡуй. Оялам, әйтмәгән була. Һуң нисек әйтәйем инде уны оялмайынса? Бына мин дә һиңә берәй-бер әйтәм тип килгәйнем. Әйтмәйем инде. Һин әйтһәң, мин дә әйтәм. Аҡылың алтын икән. Элек башлаған кеше элек әйтә. Асыуланмаҫһыңмы? Минең һиңә асыуланғаным бармы ни быға тиклем? Быға тиклем? Быға тиклем? Быға тиклем бит ундай уй минең башыма ла инмәгәйне. Минеке лә шулай шул. Улай икеһе лә бер төҫлө булғас, һин генә әйт. Юҡ. Һин әйт. Һин әйт. Һин. Ярай. Башҡа ваҡытҡа ҡалһын улайһа. Эйе, тик тәүҙә барыбер һин әйтерһең, яраймы? Ярай. Быны Шәмсиә әбей килтерҙеме әллә? Эйе, бер әбей килтерҙе. Мин дә килтергәйнем. Иҫкереп бөтөр микән инде? Юҡ, юҡ, иҫкертмәм мин уны. Юҡмы? Теге әбей ҙә шулай тине. Ҡайһы әбей? Рәхмәт төшкөрө тип арҡамдан һөйҙө. Рәхмәт төшкөр әбей мине. Уның ауылда ҡушаматы шулай. Ул миңә бик күп ярҙам итте инде. Теге әсәйем үлгән ваҡытта ла бит. Шул бит ҡулыма тол һибеп бәйләүсе. Һеҙ бит икәүләп төҙәттегеҙ минең ҡулымды. Өй түрендә ҡушҡайын, йәшелләнә йыл һайын. Өй түрендә ҡушҡайын, йәшелләнә йыл һайын. Гөлгә ҡунған был-был кеүек минең ләлә дуҫҡайым. Гөлгә ҡунған был-был кеүек минең ләлә дуҫҡайым. Гөлдәрем кеүек күрәм. Һә, гөлдәрем кеүек күрәм. Сәскә атырға томалған гөлдәрем кеүек күрәм. Сәскә атырға томалған гөлдәрем кеүек күрәм. Киле дуҫҡайым, кил аҡыллым, килер генә алдына. Киле дуҫҡайым, кил аҡыллым, килер генә алдына. Киләм, ләләм, ләләм, киләм, киләм, ләләм, аҫылым. Киләм, ләләм, ләләм, киләм, киләм, ләләм, аҫылым. Шәрәф ағай! Ай, Шәрәф ағай! Шәрәф ағай, Шәрәф ағай, һиңә Лотфый ағай хәҙер үк килеп етһен тигәйне. Аңлашылды, ярай, ярай. Бына шулай бер ҡыш рус уҡыуҙың файҙаһы инде. Шәрәф ағай. Инде нишләйһең инде? Осам ғына инде ул мин, тиҙ ҡайтырмын. Тиҙ ҡайтырһыңмы? Эйе. Атайымдар килһәләр, ашыҡтырырҙар. Ярай. Ләлә? Эйе. Кил әле. Шулай ярҙам иткеләһәм, Лотфый ағай ҡыҙын биреп ҡуймаҫ микән? Лотфый ағай! Лотфый ағай! Нимә? Туҡта әле. Ҡыҙын биреп ҡуймаҫмы тинеме ул? Ай. Мин генә шулаймы тиһәм, уның башында ла шундай уйҙар була башлаған икән шул. Әгәр ҙә Шәрәф ысынлап та минең кейәүем булһа. Ай, нимә һөйләйем мин, оялмайынса. Аш яулығың киң генә, өҫтәлемә тигенә. Аш яулығың киң генә, өҫтәлемә тигенә. Һин генә солтан күңелемә, һин генә тик һине генә. Һин генә солтан күңелемә, һин генә тик һине генә. Атайымдар килделәр шикелле. Эйе шул. Атай, атай, инеп тормайыҡ. Юҡ инде. Туҡта әле, ҡайҙа йөрөйһөң? Тормайыҡ, кискә ҡалабыҙ бит. Юҡ инде. Инеп тормабыҙ. Әйҙәгеҙ, үтегеҙ. Инеп тормайыҡ тигәйнек бит әле. Юҡ, юҡ, юҡ. Ул малайың ҡайтыр әле, булмаһа китә торайыҡ. Атай, саҡ ҡына көтәйек инде. Йә өйөнә эт маҙар инеп ҡуйыр. Ярай ҙа ул тиҙ генә ҡайтып керҙе. Ҡайта ул, хәҙер ҡайта. Ҡайта тиҙ генә. Хәҙер ҡайтып етә. Әйҙәгеҙ, ҡара әле атаһы. Атай, әсәй, мин уны хәҙер тиҙ генә алып ҡайтам. Ләлә, туҡта. Ҡыҙым, берәй Туҡта, малайҙы ҡайҙа йүгерҙең? йүгер. Ләлә! Ҡара, һин уны нисек ихлас йүгереп йөрөй, ә? Бигерәк изге күңелле инде атаһы, бигерәк изге күңелле атаһы. Изге, изге. Изгелә артыҡ изгеләнеп китеп, мәйтәм, эштәр иҙелеп китмәһен тим. Алла! Белмәйем инде, Бер шул атаһы. әсәһе, киләсә кеше, ҡыҙ балаға яҡыныраҡ була. Был эштәрҙең ахыры тәмһеҙгә китеп бармаһын. Ни генә тип әйтәйем икән инде, атаһы? Бәләкәйерәк саҡтарында ярай инде, үҙебеҙҙең дә гонаһтар булғас, үҙ иректәренә ҡуя бирҙек. Бергә йөрөнөләр, бергә уйнанылар. Хәҙер бит улар ун бишкә етте. Тегеһе һөлөк кеүек егет булып, ҡыҙҙар һоҡланырлыҡ булып киткән. Инде лә үҙ иректәренә ҡуйыуыбыҙ үҙебеҙгә ҡиммәткә төшмәһен. Унан һуң Моратовтарға ни тиерһең дә, кеше күҙенә нисек күренерһең? Атаһы, ул турала мин үҙем дә бик күптән уйлайым. Тик әйтергә ҡыймайым. Беренсенән, һин шулай уйһыҙ, ушһыҙ йөрөйһөң. Икенсенән, Ләләнең үҙенең ҡолағы тик балаларса ғына. Әйтергә генә ҡыймайым. Инде Хоҙай артығын күрһәтә күрмәһен инде. Атаһы. Унан һуң әсәһе, беҙҙең уларҙы үҙ иректәренә ҡуйыуыбыҙ арҡаһында эштәр боҙолоп китә. Беҙ бит Моратовтар ҡаршыһында ғына түгел, Алла ҡаршыһында ла яуаплы булабыҙ. Беҙҙең хәлдә Таһир менән Зөһрә хәлендә инде, атаһы. Ана бит Зөһрә лә Хоҙай тарафынан Таһирға тәғәйенләнеп тә, атаһының ушһыҙлығы арҡаһында ниндәй генә ҡыҙғаныс хәлдәр булмаған. Бына, бына, шул, шул. Бына, шул, шул. Юҡ, әсәһе, был эш түгел, был һөнәр түгел. Ләләне былай йөрөтөүҙән туҡтатайыҡ. Юҡһа, Ғәбдерәшит тарафынан ғына Хоҙай уны беҙгә бағышланы бит. Ғәбдерәшиттән теге ҡолағын тешләтеү арҡаһында ғына Ләлә иҫән ҡалды. Юҡһа, уға тиклем нисә әле? Һигеҙме, туғыҙмы балабыҙ? Тыуҙы ла үлде, тыуҙы ла үлде. Әхтәм байҙар үҙҙәре лә ҡасан туй була тип көтөп кенә йөрөйҙәр. Тик шул балалар тураһында иҫкә төшөрмә. Бына шулай, әсәһе. Бынан һуң Ләләне былай йөрөтөүҙән туҡтатайыҡ. Ундай-бындай эштәр китмәҫ элек. Әлегә ундай-бындай хәлдәр юҡтыр бит, һин нисек уйлайһың? Тәүбә тиген, атаһы. Тәүбә тиген. Бына шулай, бөгөндән һуң һуңға булған. Атаһы, атаһы, улар бер-береһенә бик өйрәнгәндәр. Киләм тип йөҙәтеп кенә бөтөр инде. Шулай, әсәһе, мин әйттем дә бөттө. Бөгөндән һуң һуңға, вәссәләм. Ете һинән пристой тиеп сауладың. Ҡыҙың үҫте, уның данын сығармасын. Алар яғыш атылышты, күрҙе ҡыҙым, күрҙе ҡыҙым. Шәрәф тиеп яҡын итте өйлө ҡыҙым. Алар яғыш атылышты, күрҙе ҡыҙым, күрҙе ҡыҙым. Шәрәф тиеп яҡын итте өйлө ҡыҙым. Әйтмә миңә исемдә ул байғоштоң. Ышанмайым әкиәтенә аталыштан. Ғәбдерәшиткә хәбәр бирҙем, килеп етер, килеп етер. Ләлә уны хәрби хаты алып китер. Ғәбдерәшиткә хәбәр бирҙем, килеп етер, килеп етер. Ләлә хәрби картны алып китә. Шәрәфетдин дигәненең бар калала, Шунда яшәп юлдан язды бит ул бала. Шул калага ебәрәек, ебәрәек без Шәрәфте, Укырга дип алып китсен ияртеп. Шул калага ебәрәек, ебәрәек без Шәрәфте, Укырга дип алып китсен ияртеп. Һаумыһығыҙ, Искәндәр ағай. Һаумыһығыҙ тием, Вәли апай. Бесәнселәр бесәнгә төштөме әле ул? Ғәфү итегеҙ инде. Һуңлап киттек. Сәй эсергә ултырырға. Сәй эсеп тормабыҙ, ваҡыт һуң, ҡайтырға ваҡыт. Эйе, сәй эсеп тормабыҙ. Ата. Йә, унда нисек? Бесәндәр шарламаһын. Эшләргә ер генә булһын. Шулай тиһең. Эйе, һәммәбеҙ ҙә ут кеүек, малайҙар, яндырып ҡына. Шулай Барабыҙ. хәтәр эшләйһегеҙ инде, ә? Хәтәр эшләйбеҙ, әйтеп торам бит ул, һәммәбеҙ ҙә ут кеүек, малайҙар, яндырып ҡына. Барабыҙ. Тырышығыҙ, тырыш эшләгеҙ инде. Ләлә, ҡыҙым, ваҡыт һуң, ҡайтырға ваҡыт. Ярай, атай, мин хәҙер. Атаһы, сәй эсәбеҙҙер бит? Ниндәй сәй, ниндәй сәй, ҡайтырға ваҡыт тинем мин һиңә. Ярай. Йә, Ләлә, ҡыҙым, һуңлама. Һуңлама, беҙ көтәбеҙ. Ярай, әсәй. Ярай, атаһы. Атаһы. Самауырың һыуынып бөткәндер инде. Ярай, эскәйенгә сылыныр әле. Шулаймы? Эйе. Ярай. Йома көндө тағы килермен. Муйылға барырбыҙ, яраймы? Ярай. Йә, хуш. Хуш. Шәрәф. Беләһеңме нимә? Хуш! Хушығыҙ! Хушығыҙ! Хушығыҙ. Ҡалай күңелле булып ҡына ул килһә. Эйе. Асылым бит ул минең, асылым. Теге ен-пәри ҡыҙҙары кеүек ҡанатлы асыл түгел. Әй, ярлы булһам да эргәмдән китмәй торған ҡанатһыҙ асылым ул минең. Һей! Ха-ха! Беләһегеҙме, Ғимай ағай нимә ти миңә, һә? Һеҙҙән һорайым, һеҙҙән, һеҙҙән. Белмәйһегеҙ. Ә ул миңә былай, бына нимә ти? Һин кейәү, ә ул килен. Бына нимә ти ул миңә. Әгәр ҙә ысынлап та шулай булһа, ах, ниндәй яҡшы булыр ине. Ай, лә-лә. Ай, лә-лә-лә-лә. Ҡустым килгән. Шәрәф ағай, һиңә берәү хат биргәйне. Шулай. Эйе, белмәйем кем Кем икәнлеген. икән? Белмәйем уны. Ҡана, ҡана, Мә, ҡара, мә, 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 мә. Ҡана, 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 ҡана. Эй, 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 эй. Бына исмаһам һиңә хат. Ҡыҙҙар. Ҡыҙҙар хаты. Бына һиңә мә. Ҡыҙҙар ҙа хат яҙа башланы үҙемә. Туҡта. Тимәк, мин егет булып киләмдер улай. Шулай уҡ ҡыҙҙар күҙе төшә башланы микән ни миңә? Ғимай ағай бит, тимәк, дөрөҫ әйтә. Дөрөҫ әйтә. Мин, тимәк, егет, ә ул ҡыҙ. Мин, тимәк, кейәү, ә ул килен. Мин егет! Ох, егеттәр, егеттәр! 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 Туҡта! Шулай иттереп хат яҙырға кәрәк үҙенә. Нығыраҡ йырлағыҙ, нығыраҡ ишетелмәй. Булды. Мин хат яҙам. Күңелемдәге үҙгәрештәрҙе бала булып түгел, ә егет булып хат яҙам. Яҙам. Һәм шул ҡыуанысымдан урамда йөрөгән иптәштәремде саҡырып индереп, иҙән таҡталарын Һей, һындырғансы бейейем, егеттәр! Шәрәф ағай, ай, ай, янсыҡ, янсыҡ миңә, миңә янсыҡ, миңә. Хәлдәрлейсең, ә? Егет, егет, елән юрға елгә ҡаршы елдермә. Шулай тиһең. Егет, егет, елән юрға елгә ҡаршы елдермә. Йәшәй белгән йәрең менән йәшәй егетең бергә. Йәшәй белгән йәрең менән йәшәй егетең бергә. Имән ағас ҡаты ағас, ҡайын ағас һыр ағас. Имән ағас ҡаты ағас, ҡайын ағас һыр ағас. Ҡайҙа ҡыҙын ник бирмәһен беҙҙә егет һыр ағас. Ҡайҙа ҡыҙын ник бирмәһен беҙҙә егет һыр ағас. Беҙҙең ҡатҡан ара таҡта тауға менгәнсең яҡта. Беҙҙең ҡатҡан ара таҡта тауға менгәнсең Нығыраҡ тапҡыр быныңды. Кешеләрҙәре был яҡта минең йәрем йыраҡта. Кешеләрҙәре был яҡта минең йәрем йыраҡта. Һап, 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 һап. Миңә янсыҡ, Шәрәф ағай. Елгәйҙән янсыҡ. Янсыҡ, елгәйҙән янсыҡ. Бына шундай-шундай хәлдәр, Шәрәфетдин энем. Булмаһа ултырып ҡына һөйләшеп алайыҡ микән? Бына шул эште, әйтәм, кисә һөйләшенгән эште нисек, һаҡ ҡына осона барып сыҡһаң, бер кемгә лә һиҙҙермәйенсә, һеңлеңдең яҙмышы шуға килеп терәлгән. Шуға күрә апайың менән һөйләштек, кәңәшләштек тә һиңә мөрәжәғәт итергә булдыҡ инде. Һин дә беҙҙең үкенесте аяҡ аҫтына һалып тапамаҫһыңдыр, шәт. Ярай, ярай, инде, ярай. Һеңлемдең хур булмауы, фамилияның бысранмауы өсөн, Алла ҡарғышына осрамау юлында ҡулымдан килгәндең барыһын да эшләргә тырышырмын. Рәхмәт, ҡайныш, рәхмәт. Бына шул эштең осона сыҡ инде, ҡайныш. Әхтәм байҙарҙы ла нисек етте шулай, йыуатып килдек. Улар эште һиҙмәҫ элек шуны эшләргә ине. Шул хаттың осона сығырға ине. Нисек, нисек эшләрмен тинең әле, ҡайныш? Ә уныһын мин үҙем килештереп эшләрмен инде. Уң ҡулымды шеште тип муйыныма аҫырмын да, унан йәһәт кенә хат яҙҙыртып алырмын. Я, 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 я. Билдәле, башта һеңлемде уға икенсе исем менән таныштырырмын. Һеңлем ошо исем менән йөрөй торор. Ә хаттың башында һеңлемдең Ысын исемен яҙҙырам да, ахырында инде Ш хәрефе ҡуям. Бына һиңә Шәрәф Шәрәфетдин була ла ҡуя. Хәйләкәр! Хәйләкәр! Ә инде һуңынан һеңлем хатты Ләләгә илтеп бирә лә, ошонан һуң бөттө китте, вәссәлам. Иншалла, был юлы эш бешә лә бешер. Бына Хоҙа әмеренә ҡаршы бармаҫ өсөн, йөҙ ҡаралығынан ҡотолор өсөн шуны эшләйбеҙ инде, кем Шәрәфетдиным. Шуны хатты тырыштыр инде, тиҙҙән. Әгәр ҙә инде был эш барып сыҡмаһа инде, уның икенсе юлын да табырбыҙ. Ниндәй юлын? Әйтик инде әле, үҙең беләһең, был эштә һаранланырға ярамай, бына шул инде. Әйе. Ҡайныш, ҡайныш, ҡайныш. Енә, енә. Енә. Үҙең беләһең. Ҡайныш. Әйтәм, унан һуң уны ундай-бындай ерҙәргә йөрөтөргә, күңелен аҙҙырырға, иләҫләндерергә тырыш. Әйе. Әйтәм, бер нәмә лә күрмәгән ауыл малайы шундай затлы тормошто күреп, үткәндәренә бөтөнләй ҡул һелтәүе лә ихтимал. Ә аҙаҡ инде уның шулай аҙып йөрөүен Ләләне алып барып күрһәткәндә лә була. Бына шундай хәлдәр. Кулың ауырта, билбауҙан, ҡотатып тылға етә. Кулың ауырта, билбауҙан, ҡотатып тылға етә. Ғабдрәшит! Тағы ла яһайыммы, Хөснулла ағай? Һәйбәт булыр, килен, шул тиклем сәйем тәмле, илаһым Хоҙай. Ярай. Хөснулла ағай. Әү, әү. Мәйтәм, булмаһа башта бына юлсыларҙы оҙатып ебәрәйек инде. Унан һуң ул сәйҙе туйған сәсербеҙ. Шулай тиһеңме? Эйе. Ярай улайһа, бик әсәһем дә килеп тормай ине, бигерәк тәмһеҙ сәй бит тәү баштаға. Әллә әрем һалғанһың, килен, эй. Булмаһа сәйгә доға ҡылайыҡ инде. Эй, Хөснулла. Сәйҙе этеп бара, Аллаһу акбар. Эйе, бигерәк тәмһеҙ, шул ҡәҙәр. Миңһылыу. Үҙеңә оҡшап. Сәйеңде тәмһеҙ, үҙеңә оҡшап. Субханаллах, ташыманы Миңһылыумы? Субханаллах, туҡталып кем? Бына шулай икән, Шәрәфетдин энем. Мәйтәм, Шәрәфкә күҙ ҡолаҡ бул. Ул ҙур ерҙә йөрөп өйрәнмәгән егет. Уның дуҫы булып, иптәше булып ҡараштырып йөрөрһөң инде. Ярай, ярай, ярай. Эйе. Һеңлемдең кейәүе буласаҡ егет минең иң яҡын дуҫым булыр. Ха, рәхмәт, Шәрәфетдин, рәхмәт. Әү, хәҙер. Хоҙай хәйерле сәфәр итһен. Эйе, бәхет, тәүфиҡ менән йөрөп ҡайтырға яҙһын. Эйе, ни, бухгалтерия уҡый тинегеҙме? Шо, бухгалтерияһына ла уҡыр теләһә, башҡаһына ла уҡыр. Кейәү егете булғас, уҡып кеше булып ҡайтһын тинек инде. Эй, эй, эй. Кейәүлектең алдында ғына тора шул әле. Бик хуп, бик хуп. Әйе, ни, ә кейәү әфәнде нисә йәштә һуң? Мин әле кейәү түгел бит. Ну, әле булмаһа булыр. Ә ниңә уҡып кеше булып, мин Искәндәр байҙың кейәүемен тип ҡайтырлыҡ егет булһа, ҡыҙҙы ни, мәһәрһеҙ ниһеҙ бирәбеҙ ҙә ҡуябыҙ. Әйе шул, әйе шул. Әйе, бик хуп, бик һәйбәт, бик һәйбәт. Шулай ҙа нисә йәштә һуң? 19-да. 39-да? 19-да тип әйтәм. Йәштәштәр улар, икеһе лә 19-да. 39-да бик һәйбәт, бик һәйбәт, әйе. Әйе. Ошо Бөҙрәтал ауылыныҡы тинегеҙ буғай. Әйе, әйе. Фамилияң нисек, балам? Фамилияһы Ғафин. Сафин? Ғафин! Алла, шул тиклем ниңә ҡаты ҡысҡыраһың, ни ҡара әле. Тауышың ҡолаҡҡа эләкмәй үтеп сығып китә лә ул. Әйе. Ярар, фамилияһы Сафин, 39 йәштә, әйе, бер йылдан 40 була инде улай булғас, әйе. Ярар, Бик һәйбәт, бик һәйбәт. Булмаһа, Бөҙрәтал ауылыныҡы тинделәр, әйе. Өйгә инеп, фатиха алып Сафин. сыҡ. Икеһе лә 39 була. Әйҙә һин дә, кем, Хөснулла. Олораҡтар шул Донға инде. ҡылып сығайыҡ. Улай, улай. Ә ҡайҙа ти? Хөснулла абый, был яҡҡа. Әйҙә, әйҙә. Мин һине ағай түгелмен, бабай тип. Бабаймы? Ярар. Хөснулла бабай, был яҡҡа. Бигерәк һөйләшә лә белмәй ҙә ул. Ярар, унда барғас, был яҡ килеп ҡайғыртма икән. Ярар. Уҡыуыңа зыян килер. Әйе. Баланың ҡыҙыртмаған ерен ҡалдырма. Ҡайтып үткер егет булыр. Ана ҡайның әйткәнде тыңлап ҡына йөрө, балаҡайым. Эйе. Ҡайның әйтһә, ҡара туҡта, нишләп ашығаһың улай? Апа. Тапап бараһың да. Эй, нахал, кит. Кит, бар, кит. Өҫкә менеп килә. Мәбрүрә! Мәбрүрә! Ярай әле беҙҙең менән бергә өҫтәл артына ултырманы. Теге яңы ғына килгән һаҡаллы ҡарт. Ашап ҡуйған булыр ине үҙеңде. Абау, йәмһеҙ! Кем һуң ул? Атайымдың бер дуҫы, ҡала байы. Ә нимә? Матур булһа ҡасмаҫ инеңме? Матур булһамы? Юҡ, ҡасмаҫ инем. Минең шәрәфем матур бит. Саҡырайым әле. Юҡ, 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 саҡырма! Ҡасан! Ҡасан! Мәбрүрә, ниңә һин шул тиклем ирҙәрҙән ҡурҡаһың ул, ә? Абау! Мулла ҡыҙы була тороп, ирҙәргә нисек күренеп йөрөйөм ти мин, ә? Ә нисек үҙеңә кейәү һайларһың? Кейәү! Кейәү! Кәрәге бар ине ти. Атайың бер ҡарт байға һатып ҡуйыр әле үҙеңде. Булһа ни, берәй бай ҡатыны булып йөрөрмөн әле шунда. Һинең менән һөйләшһәм. Ярай инде, ярай инде, үпкәләмә. Мин бит былай ғына, мин бит шаяртып ҡына. Үҙең шулай вайымһыҙ йөрөгәс, нишләп инде һине Алла һаҡлаһын? Күпме ҡыҙҙар бит аталары тарафынан һатылып әрәм булдылар. Әрәм? Эйе. Һуң, ни хәл итәйем һуң, Ләлә апай? Ирҙәргә күренәһе булма тигән атайымдың йоҙроғо баш түбәмдә генә тора бит. Әллә кемгә биреп ҡуйһалар, ни хәл итермен инде? Ләлә апай, бына һин ниндәй бәхетле. Бәхетле. Атайымдар, атайымдар тип торһам, ул бәхет миңә лә килмәҫ ине. Улай тимә, улай тимә. Һинең атайың ниндәй һәйбәт. Әлегә кейәү булмаған кешеләрен өйҙәренә килтереп, сәйҙәр эсереп ултыра. Абау! Бына бына бигерәк инде, бигерәк. Ә уларҙы ул хәлгә килтергән кем тиһең? Кем? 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 Улар мине башта бик ауыҙлыҡлап алмаҡсы булғайнылар ҙа ул булдыра алманылар. Өс йыл буйы тартышып килеп, Күнергә мәжбүр иттем ахыры. Ай, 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 ай. Ҡайҙа инде улай миңә эшләү? Ай, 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 ай. Никах уҡылған ваҡытта риза тигән һүҙҙе ауыҙ асып әйтә алһам, бик ярай инде. Ай, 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 ай. Ләлә апай, ә? Ҡолаҡ, ҡолаҡ. Ниндәй ҡолаҡ? Бей, ул һинең ҡолағыңды тешләгән булғас, нисек була һуң инде ул, ә? Гонаһ була бит. Нишләп инде гонаһ булһын? Уларҙың минең ҡолағымды тешләтеп ҡуйырға ни хаҡы бар? Ҡолағымды тешләгән тип кенә яратмаған кешегә нисек барайым инде мин? Барыбер гонаһ, Ләлә апай. Ул бит Һай, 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 һай. Ҡыр көйөгө кеүек ҡасты ҡара әле һин аны, ә? Искәндәр ағай оҙаҡ тотто. Төрлө ерҙәргә йөрө, төрлө ерҙәрҙе күр ти. Ваҡытыңды бойоға боҙҙорма ти. Китәһегеҙ ҙәме ни шулай уҡ? Эйе, китәбеҙ. Ләкин бит еңеп үҙебеҙҙең һүҙебеҙҙе булдырып китәбеҙ. Ләлә. Донъяла байлыҡтан да ҙур дошман юҡ икән. Тәүҙә ни тапһа табып мине гимназияла уҡытманылар. Ә хәҙер уҡығанды яраталар. Һуң ни тиклем тартышып бит еңелделәр, күнделәр. Инде һуңғы үтенестәрен үтәп, тынысландырайыҡ инде үҙҙәрен, әнәм. Тик ҡайҙарға, ҡайҙарға ғына барһаң да, үҙеңдең бер саф ауыл балаһы һәм берәүҙең һөйгәне икәнлегеңде онотма, Шәрәфем, яраймы? Мин һине нәҡ ошо рәүешеңдә күрергә ғәҙәтләнгәнмен. Тап ауылса һәм матур. Вәғәҙә булһын. Әгәр ҙә Ләләм мине ташламаһа, мин уны һис, һис бер ваҡытта ла ташламам. Был турала һүҙҙең булыуы ла мөмкин түгел. Бер-береһенә бәләкәстән бәйләнгән йәндәр бит улар. Шәрәф. Шәрәф. Һин хаттарыңды йышыраҡ яҙ, яраймы? Мин һинең хаттарың менән генә йыуанып торормон. Ләлә. Ә иҫеңдәме тәү тапҡыр күңелдә бер-беребеҙҙе асҡан көн? Иҫемдә. Ә шунан һуң, бер нисә көн генә үткәндән һуң Кәмәлә һыу йырып муйылға барыуҙар. Иҫемдә. Бөтәһе лә иҫемдә. Атайымдарҙың тыйыуҙары, ә минең ҡасып киткәндәй талашып, тартышып барыуҙары. Муйыл ағастары аҫтында вәғәҙәләр. Бөтәһе лә, бөтәһе лә иҫемдә. Һандуғастарҙың һайрауын тыңлап ултырып, кис еткәнде һиҙмәй ҙә ҡалыуҙар. Ҡасан, ҡасан ай яҡтыһында ҡыуаныша, ҡыуаныша, йырлай, йырлай Кәмәлә һыу йырып ҡайтыуҙар. Әйҙә барайыҡ сәхрәләргә, сәхрәләргә, гөлдәр араларына, аҫыл йәр, аҫыл йәр, гүзәлем, өҙөлә бит үҙәгем. Аҫыл йәр, гүзәлем, өҙөлә бит үҙәгем. Инде беҙҙең тиң сағыбыҙ, тиң сағыбыҙ, был-был балаларына. Аҫыл йәр, аҫыл йәр, ҡошҡайым, айырылабыҙ дуҫҡайым. Аҫыл йәр, ҡошҡайым, айырылабыҙ дуҫҡайым. Ләлә, туҡта! Ләлә! Ава, мөхәббәтһеҙ анау ҡарт, ҡарға ҡурҡытҡысы кеүек. Ләлә апай әйтмешләй, шундай ҡартҡа биреп ҡуйһалар, бөттө баш. Их, матур, матур, Ләлә апайҙың шәрәфе. Эх, Хоҙайым, эх, риза дип әйтергә уйлап та тормаҫ инем. Мин ундайға риза! Мин ундайға риза! Минме? Мин! Мин ундайға риза! Дип ҡысҡырыр инем. Ҡуй, былай булмай. Хәҙер ауылға ҡайтам да, Шәрәф кеүек бер матур егетте тотам да, үҙемә ҡаратам. Ә ниңә? Атайымдың тапҡанын көтөп йөрөп, көттөрөп, көттөрөп, ошондай ҡартҡа биреп ҡуйһалар, Аллам һаҡлаһын. Хәҙер ауылға ҡайтам да, берәй матур егетте тотам да, үҙемә ҡаратам. Хәҙер туҡта инде, туҡта. Ә кемде ҡаратырға һуң? Ә? Кемде? Туҡта инде, кемде, кемде, кемде? Ғабдулла! О! Әхмәт, эй, буйға бигерәк бәләкәй. Вәли, Ғәли, Нурғәле! Эй, Ғүмәр! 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 Эй, Хоҙайым! Шуның кеүек, Ғүмәр кеүек! Әү! Ғүмәр! Әү, сөбханалла, о, сөбханалла. Абау! Абау! Эй, Хоҙайым! Алланың Алланың ҡаты ҡәһәр һуҡ, ҡаты ҡәһәр һуҡҡан нәмәкәй таяғымды әллә, әллә таяғымды алып китте инде ул. Сөбханалла. Эй, эй, әү, әү, әү. Нәмәләй тип, бына әллә нәмә эшләп тип тигеҙ ерҙә абындымса ҡуйҙымсы. Эй, тәүбә әстәғәфирулла. Бына ураҙа айҙарында Хоҙай Тәғәлә әллә нәмә эшләтте лә ҡуйҙы. Бына тип тигеҙ ерҙә абынып ятамсы, Искәндәр бай. Тот әле, торғоҙ әле, торғоҙ. Бына илаһым Хоҙайым. Эй, уф, Алла. Эй, эй, Алла, әллә билһәнде инде. Ни, туҡта әле, бер нәмә һорайым тигәйнем. Искәндәр, теге ни, кейәү буласаҡ егетте әйтәм әле. Үҙе 39 йәштә. Тәүбә әстәғәфирулла. Үҙе хәйерсе. Үҙе әллә ҡайҙан бөҙрә талауыныҡы ти. Был нисек була инде, ә? Эй, Хөснулла ағай. Бер ҙә аңлап бөтмәйем бит әле уны. 39 буғас. Бына беҙҙең эштәр кеше аңларлыҡ түгел шул, Хөснулла ағай, кеше аңларлыҡ түгел. Әллә шулай уҡ булып киттеме? Дөрөҫөн әйткәндә, ул малайҙы ҡыҙыбыҙҙы бирәбеҙ тип уҡырға ебәреүебеҙ бер хәйлә генә инде ул. Эйе, һөйләгәс һөйләйем инде. Эйе, эйе. Һөйләгән Һөйлә беләһең былай бит. кеше фәлән күренмәй, һөйлә, әйҙә. Ләләнең бит бәләкәс саҡтан уҡ теге ҡаланың Әхтәм байҙар улы Ғәбдерәшиткә нисек йәрәшелгәнлеген беләһең. Шол, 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 Менә шол, шол. Эйе. Бына Ғәбдерәшиттән дә яусылар килә башлана. Һо. Әле лә күҙҙе лә асырмай бына шул хәйерсе малайға булам ти. Шулай Бөтә ти. теләккә ҡаршы булған эш. Тәүбә әстәғәфирулла, ҡаршы шул, бик ҡаршы, Бына бик шуға ҡаршы, күрә әй. был малайҙы уҡырға ебәрәбеҙ тиеүебеҙ хәйлә генә инде. Әй, әй. Икеһенең араһын айырып, араларын һыуытыу ине иҫәп. Бер-береһенән биҙҙереү. Эйе, бына шул хаҡта ҡаланан Шәрәфетдинде лә саҡырып китерҙек. Шунан, шунан. Хәлде уға ла аңлаттыҡ. Ул ни ти һуң? Ә ул риза булды. Гимна, гимна. Аттар әҙер. Аттар әҙер ти, Хуснулла ағай. Булма, һин дә береңгәй ултырып ҡайт. Юҡ, мин был яҡҡа барайым әле. Әллә нимә эшләп. Эйе, шул яҡта бараһым килеп тора. Шәрәфетдин. Теге йәйәү бара торған. Ғәбделвәлиҙәргә, Сафабайҙарға бик күп сәләм. Ҡалаға барғас та Бристоль номерына төшөгөҙ. Ярай ҙа, ярай, ярай. Эйе, Шәрәфетдин, Бристоль номерына төшөргә онотма. Аттар әҙер кем, Шәрәфетдин. Әйҙә, Шәрәфтә. Юлға сығырға ваҡыт. Әйҙә. Туған илдән йәмле ерҙән, йәмле ерҙән айыралам инде. Аҫыл ер, аҫыл ер күгәрсен, күңелем бит күрәмен. Аҫыл ер күгәрсен, күңелем бит күрәмен. Бала, бала, дала, ядегәр ерем, ядегәр ерем, ереңде ҡулдарығыҙҙа ялтырап, аҫыл ер күгәрсен, күрмәйен изге түҙәрмен. Аҫыл ер күгәрсен, күрмәйен изге түҙәрмен. Ҡояш сығыр әйләнеп, әйләнеп, ал гөлдәргә бәйләнеп, бәйләнеп, аҫыл ер, аҫыл ҡош, яҙһын беҙгә бер тормош. Аҫыл ер, аҫыл ҡош, яҙһын беҙгә бер тормош. Мине саҡыралар. Хуш, хуш, Ләлә! Хуш, Ләлә! Айлык был хәл, шәрқи хатип мин Ләләгә өйләнергә тейеш микән? Европаса уҡыттылар, Европаса ашаттылар, хәҙер кире, кире ҡайт тип башымды ҡатыралар. Европаса уҡыттылар, Европаса ашаттылар, хәҙер кире, кире ҡайт тип башымды ҡатыралар. Юҡ миндә мөхәббәт хисе, баҫылғышты күрмәнем шул. Ләләне алмаһам атам, ой, мираҫтан мәхрүм итер шул. Уҡыттылар Европаса, уйлаттылар Европаса, тик мираҫтан ҡалмаҫ өсөн өйләнә Мазияса. Уҡыттылар Европаса, уйлаттылар Европаса, тик мираҫтан ҡалмаҫ өсөн өйләнә ҡушҡанса. Әйҙә, әйҙә, баланы аңлатырға кәрәк. Әйҙә, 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 әйҙә. Уҡыттылар Европа. Әйҙә инде. Әйҙә. Ай, ай, ҡош, Ләлә! Атаһы. Нәмә? Юҡ. Юҡ киткән. Әнмә. Ләлә лә юҡ. Рәшит тә юҡ. Хәйерле булһын Хәлимәнең никахы. Ай-һай, атаһы. Улар берҙә генә лә бергә булырға оҡшамағандар. Әсә, һин нисек уйлайһың? Бәлки Ғәбдрәшит Ләләне шулай ҙа үҙе менән алып киткәндер, ә? Һин нисек уйлайһың, әсә? Бәлки Ғәбдрәшит тә ҡыҙҙар яратмаҫлыҡ егет түгелдер, әсә? Һин нисек Мин уйлайһың? ҡайҙан беләйем, атаһы, ҡайҙан беләйем? Килгәненә 2 көн. Берҙә генә Ләлә менән һөйләшеп торғанын күргәнем юҡ, атаһы. Юҡтыр, юҡтыр, атаһы. Шул эшкинмәгән нәмә, яйы юҡ, яйы. Уның урынында булһам, мин Ләләне күптән буйҙы баҫылындырған булыр инем, күптән. Һин булһаң шулай итер инең. Бристоль номерында йөрөп өйрәнеп бөткәнһең. Ярай инде, ярай инде. Атаһы, берҙән Ләлә борсола, ниңә килгән ул? Йөрөй этесәге күк бәйләнеп ти. Шул баланан ни өмөт итәһең шулай булғас? Атаһы этеп, төртөп, көсләп тигәндә ебәрҙе. Бар улым ти. Хоҙай тарафынан үҙеңә бирелгән бүләкте яуапһыҙ ҡалдырма, тырыш, тырмаш. Әммә кеше араһында мәсхәрәгә ҡалма ти. Бына, бына. Үҙе белә, Ләлә минең шәрғи хаҡым, фәлән дә фәсмәтән тигән була. Әшкә килһә, ту быҙау эшкинмәгән нәмә. Һуң шулай булғас, атаһы, шуға ҡыҙыбыҙҙы биреп ни игелек күрмәксе булаһың? Нәмә? Ҡыҙыбыҙҙы биреп ни игелек күрмәксе булаһың тип? Һуң бит әсәһе, белмәйһеңме ни? Һуң бит мәнфәғәт тигән нәмә бар бит, мәнфәғәт. Ғәбдрәшит эшкинмәгән генә булһа ла, ана шул мәнфәғәт тигән нәмәне ҡулдан ысҡындырмауҙа беҙҙең бит берҙән-бер ҡоралы бар. Атаһы белмәйем. Мәнфәғәт, шәрғи хаҡы. Башым да ауырта, үҙең башланың, үҙең осонасың. Ярай, үпкәләмә инде, әсә. Белмәйем. Үпкәләмә инде. Нимә эшләтергә был ҡыҙҙы, ә? Нимә эшләтергә? Берҙән теге мәнфәғәт тигән нәмәнең ҡулдан ысҡыныуы, аяҡтан йыға. Икенсенән, Хоҙай ҡаршында яуаплы булыу. Асыуға тейә. Теге ешкинмәгән быҙау. Уның урынында булһам, ниндәйҙер берәй енәйәт эшләп булһа ла шул Ләләне үҙемә ҡаратыр инем. Етмәһә теге хат менән дә эш барып сыҡмай бит, әсәһе. Яҙмай ти, шабаш ышанмай ҙа ҡуя ти. Етмәһә тырышып тырмашып уҡып ята ти. Бына. Кешелектән сығарабыҙ тип ул шәрәфте әллә киреһенсә кешелеген генә арттырып ҡайтарабыҙ инде, әсә. Атаһы, былай булғас, шуға бирмәй ҙә ҡулыңдан килмәҫ әле. Ә? Нимә? Ҡабатла әле. Ә? Нимә? Юҡ, атаһы, былай ғына. Нимә тинең? Яңылыш ҡына Шул былай ғына әйтеп хәйерсегә атаһы. ҡыҙ бирергәме? Юҡ, атаһы, юҡ. Бына уға. Эй, эй, Бына, эй, тотоп эй, шул. ҡапсаған. Эй, Ләләне юҡ, уға атаһы. сыҡҡанса үлгән артыҡ. Былай Шул ғына әйтеп атаһы. хәйерсегә был донъяла кем солтан икәнен мин күрһәтермен. Бына Атаһы. мин солтан Атаһы, булдым, һин мин. солтан. Һин, Мин һин. солтан. Эй, атаһы, һин Шул солтан. хәйерсегә. Юҡ, иһә, шул хәйерсе малайға кейәү тип әйтеүҙең миңә лә ни тиклем ҡыйын Шул икәнен хәйер- белһәң, мин, атаһы. Шул Атаһы. хәйер- Эй! Малай! Нимә эшләп йөрөйһөң унда? Нимә эшләп йөрөйһөң? Ләлә апайҙы ҡарарға килдем. Ләлә апайҙы? Ләлә апайыңды ҡарарға? Эйе. Ләлә апайҙы ҡарарға тип. Эйе, ҡарарға. Киләле, киләле бында. Киләле, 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 бында, киләле. Киләле. Я, Ләлә апайымды кем саҡырҙы? Эйе, кем саҡырҙы Ләлә апайымды? Эйе. Ләлә апайымды, Ләлә апайымды, Ләлә апай саҡырҙы. Ләлә апайымды, Ләлә апай саҡырҙы. Нисек инде Ләлә апайыңды, Ләлә апай саҡырҙы? Һөйлә, кем һине бында ебәрҙе? Ләлә апай ебәрҙе. Ниңә ебәрҙе? Селәү ҡаҙырға. Селәү. Беҙҙәме? Киләле бында нимә шулай? Атаһы ипләп, атаһы ипләп. Ҡасаҡ! Ҡасаҡ! Әллә тәмәке тарта инде? Ни, тәмәке булды. Беҙ кит хәҙер үк. Атаһы ипләп. Туҡта! Киләле бында. Киләле. Һаумыһығыҙ, Искәндәр. Ай! Ай! Мин өсөнсө көн мин саҡырғанда күрмәмешкә һалышып киттең. Ҡасан иҫләмәйем. Ай! Ай! Шул балаларҙы туҡмап, шуларҙың күҙ йәштәре беҙгә төшә бит, атаһы. Кит әле һин дә буталып йөрөмә. Исмаһам шул малай аша хат биреп тә ебәрә белмәй бит, эш килмәгән, бешмәгән. Ҡулынан килмәгәнгә был баланың Быҙау! ни ғәйебе бар? Шул балаларҙы туҡмай-туҡмай, шуларҙың күҙ йәштәре үҙебеҙгә төшөп бөттө бит. Ләләне үҙең айына күп һыпырҙың итәр. Бынан һуң да һылап-һыпырып йәшәп булмаҫ. Мин әйттем һиңә, Бына осортма Ләләне тинем. Бына Шәрәфтең киткәненә күпме булды әле? 3 аймы? Һөйләгәндәр һөйләр. Былай итәбеҙ. Мөфти хәҙрәттән фәтне яҙҙырып алабыҙ ҙа, Ғәбдерәшиткә никах уҡытып, икеһен бер келәткә бикләйбеҙ ҙә ҡуябыҙ. Вассалам. Иҫенә төштө. Иҫенә төштө. Атаһы, мин һиңә ҡасанан бирле әйтеп Ләләне осондораһың, иркәләйһең тинем. Ә хәҙер нимә? Бер балта оҫтаһы таш өйөлгәндән донъябыҙ емерелмәгән булыр ине әле. Кешене ҡыҙғанһаң, үҙең ҡыҙғаныр булыр, ҡыҙғанысҡа ҡалырһың тигәндәре шул бит инде ул, Был атаһы. донъяла мин бер нәмәгә ныҡ инандым. Я бик тә уҫал бул, я бик тә юаш бул, шуның уртаһында булам тип башыңды ҡатырма ла. Ләләне иркәләйбеҙ, Шәрәф тә кеше итәбеҙ тип үҙебеҙ ултырған ботаҡҡа үҙебеҙ балта саптыҡ. Хужа Насретдин дә. Әйттем мин һиңә, атаһы, әйттем, күптән әйттем шул турала, күптән. Әсәй, кил әле, кил әле. Нимә йөрөй унда? Эй, Хоҙайым! Ошо арыш буламы ғына ҡыҙыбыҙҙы бирәбеҙме? Атаһы, ә? Ләлә артынан йөрөймө тиһәм, ул әле бесәй ҡыуып йөрөй, әллә сыпсаҡ ҡыуып йөрөй. Бар әле әсәһе сығыттыр, хәҙер саҡырып алып кәрәген бирәм мин уның. Ата, берүк кенә ҡан ҡойош булмаһын, яраймы? Үтенеп һорайым һинән. Әсә, әйттем бит инде, бар сығып тарт инәм. Атаһы, кил әле. Һуңғы һүҙемде генә әйтәйем әле. Теге аҙаҡ аҡсабыҙҙы әрәм итеп Европала тәрбиә алғанлығыңды онотма әле, ата. Ниндәй Европа тип бар сығып тартайым бит мин һиңә. Ниндәй Европа тип миңә күлдәктәрҙе Европанан алып ҡайттым. Европанан түгел, Астрахандан алып ҡайттым мин уны. Бар, бар инде сығып тарт. Шулаймы ни? Ярай. Ғәбдерәшит! Ғәбдерәшит! Әу! Инә әле бында! Хәҙер! Я, Ғәбдерәшит инем, ҡайҙарҙа булдың, ниҙәр күрҙең? Бер ҡайҙа ла булманым. Бына бында баҡсала ғына йөрөнөм. Баҡсала, баҡсала ниндәй ҡош тоттоң? Мин түгел бит ул. Һеҙҙең бесәйегеҙ бит ул. Нишләгән ул? Шул тотто. Нимәне? О, турғайҙы тотто шул һеҙҙең бесәйегеҙ. Ә һин? Ә мин йөрөнөм, шуны ҡараным. Ә һин ҡош тота алманыңмы ни? Һиңә лә бер нескә генә билле, оҙон ғына сыйраҡлы ҡош тоторға ваҡыт итмәне микән? Бесәй һинән уҙҙырған. А? Юҡ, юҡ, юҡ. Мин тегене, күгәрсен балаһы булһа тотор инем ул. Ә бына турғай тотоп ни файҙа? Ә күгәрсен балаһы тотоп ни файҙа? Ул исмаһам ҡармаҡ емләргә ярай. Ҙур-ҙур йәйҙәр ҡаба. Мына уға Ай, күп буны. бәлвән иреңдә. Ай, иреңдә. Ярар, уныһы ҡалып торһон. Йә, кем, Ғәбдерәшит энем, Ләләне күреп һөйләштең? Юҡ әле, юҡ. Ҡара әле, Ғәбдерәшит. Энем, һин миңә шуны әйт әле. Һин Ләләне яратып, уға өйләнергә тип килдеңме? Әллә атайыңдар ҡушҡанлығына килдеңме? О, бик яратам, бик өйләнгем килә. Сөнки ул бит миңә Алла биргән ҡыҙыҡай, ә мин Алланың кейәүе. Шулай, шулай булғас. Әлеге ваҡытта бит Ләлә арыҫлан ауыҙында. Нисек арыҫлан ауыҙында? Юҡ, юҡ, былай ғына әйттем. Һин уны арыҫлан ауыҙынан тартып алырсың. Ниндәй егетлек эшләй алаһың, ә? Белмәйем мин әле, был турала уйлағаным да юҡ әле. Юҡ, хәстер, булмаҫтыр, булмаҫтыр. Һуң һин бит уның башын әйләндерергә кәрәклекте беләһең. Excuse me, тегет. Нисегерәк итеп әйләндерәйем һуң мин уның башын? Бына нисегерәк итеп башын әйләндергән. Нисек ҡыҙыңдың башын әйләндерәйем тип атаһынан һорайҙармы ни? Иҫәр. Шәрәф була быны һатып ебәрер. Ярар инде, ярар инде. Һин мине тыңла. Аһа, ярай, тыңлайым. Былай. Һин Ләләнең алдында үҙеңде теремек тот. Яҡшы, теремек тотайым. Шаяр, Шаяр уйна, көл. Ну, егет бул. Һуң һин бит, һин бит. Уны үҙеңә ҡаратырға тейешлекте беләһең. Беләм шул, беләм, беләм. Менә әйт, менә әйт, беләм, менә әйт, беләм. Менә әйт. Һин уны үҙеңә ҡаратыр өсөн шундай ҡаһарманлыҡ эшләргә тейешһең. Ҡаһарманлыҡ эшләргә Әйе, тейешһең. шундай Яҡшы, яҡшы. егетлек эшләргә тейешһең. Егетлек эшләргә. Бына баҡсала бесәйҙе күрҙеңме? Күрҙем. Бесәй кемде тота? Нимә тота? Турғаймы? Эйе. Ә турғай бесәйҙе тота алмай. Шуны күк һин дә үҙеңде турғайҙан тотторға тейеш түгелһең. Бына шул. Мин бесәй буламмы ни? Бының менән бәйләнеп батып барғанда һаламға йәбешеүенән бер иҫәрҙер был, иҫәрҙер. Ҡара әле, кем? Ғабдрәшит, энем. Әү. Ләлә һыу буйында алыр. Һин унда барып һөйләшергә тейешһең. Эйе. Һыу буйында? Эйе, һыу буйында йөрөйҙөр, бар. Ярай, барам Бар. улай булғас. Һыу буйында ярай киттем. Һыу буйына барып Яр, китәм. Ай! Ай! Искиз бит теге. Ә барғас нимә тип әйтәйем һуң мин уға? Һуң бар. Бар. Бар инде. Бар, Егет булсаҡ ҡына. Булсаҡ Төш ҡына. шаяр, уйнап кил. Ул һиңә былай тир. Так. Һеҙ бында ниңә килдегеҙ, Ғабдрәшит әфәнде, тигән булыр. Эйе, бында килеп йөрөргә кәрәкмәҫ ине, тигән булыр. Уныһын әйтә инде ул. Ә һин былай тиген. Ләлә туташ тиген. Ә, туташ тигән Эйе, булыр. Ләлә туташ. Шунан. Мин бында насар ниәт менән килмәнем Аһа, тиген. насар ниәт Эйе. менән килмәнем. Кеше һүҙенә ышанмайынса үҙ ҡолаҡтарым менән ишетергә тип килдем тигән. Яҡшы, үҙ ҡолаҡтарым менән Ай, ай, ишетергә шулай, килдем тип Эйе, шулай тигән. әйтәсәкмен, шунан. Бындай бәхетһеҙлеккә дусар булғанымды белһәм, бер минутта тормай хәҙер үк ҡайтам да китәм Һәм бер тигән. минутта тормай, шунан Эйе, ҡайтам шулай да тигән. китәм. Бер минутта. Ҡайтам да китәм, бер минутта тормай. Фа, фу, фа, фа, бер минутта тормай. Мин бит һиңә ҡайтып киттем әле. Һин әле генә бына Ҡайтып бында бер китәм дә ҡуям тип алдашты инем бит мин һиңә. Шулай менә. Ярай, шаярған ғына бар. Ғабдрәшит, һин Ләләнең ҡаршыһына теҙлән. Ила, йәлләт, күҙ йәштәреңде түк, ҡулдарынан үп. Мин һине яратам тиген, мин һине йәшәй алмайым тиген. Яҡшы. Мин һинһеҙ был донъяла йәшәй алмайым, хәҙер ҡайтам да китәм тигән был. Яҡшы, яҡшы. Ә мин Алланың кейәүе тигәнде әйтәйем. Ниндәй Алланың кейәүе булаһың һин? Һуң бит кисә лә, элекке көндә шуны һөйләнем. Мөфти Ғәлиәссәләм Шайх Исламды ла иҫенә төшөр. Һин минең шәрғи хаҡым тиген. Ҡолағымды тешләгәнмен тиген. Шулай итеп, йәлләтеп, Ләләне үҙеңә ҡарат. Бар. Барам, барам. Барам, барам. Илама, яма. Үләтәм, үләтәм. Илама, яма. Барам, хәҙер. Мә, тә, тәй биреп торам үҙеңә. Кәрәкме? Ярай, барам. Барам инде, барам тигәс. Китеп барам бына. Барып еттем ти бына. Барам. Һай! Һай! Excuse me тигеҙ. Һеҙ Седан плиз тип торғанда һеҙҙе ҡамасаулайым инде. Мин бит был һүҙҙәрҙе яҙып алмаһам, онотоп бөтөрөрмөн бит ул. Ҡарап тороуға әҙәмгә оҡшаған. Кәүҙәләр. Әүҙәлле иткән нәмә инде. Әгәр дә Шәрәф килеп бәйләнмәгән булһа, ҡолағын тешләткән тип ҡыҙ ҙа бирмәҫ инең. Күргәс үҙемдең дә күңелем ҡайтты. Туҡта әле, нишләп мин уны этеп төртөп Ләлә янына ебәрҙем? Хәҙер бит Ләләнән сикәһен алып ҡайтып китәсәк. Эй, я Хоҙа, нәмә? Ләлә ҡайтып килә. Ләлә ҡайтып Шулаймы? килә. Әйҙә тиҙерәк. Ҡара әле, ҡара әле, Ғабдрәшит артынан эт кеүек эйәргән. Ата, ҡара әле, әйтергә онотоп торам. Шәрәфетдиндән хат килгәйне. Шуны ниңә күптән әйтмәгән? Онотҡанмын, ата, әйҙә. Әйҙә, тиҙерәк, әйҙә. Әйҙә. Ана ҡуйыҡ, әйтмәй. Онотҡанмын, ата. Һөйгәнемдең аяҡ баҫҡан яратҡан ерҙәрен ҡарап йөрөп ҡайттым. Ғабдрәшит әфәнде, был ни эш? Ни, ҡурҡыттым бит. Ғәфү итегеҙ инде, мин шундай шаян кеше ул. Ләкин шаян кешеләр ҙә кеше бүлмәһенә рөхсәт һорап инәләр. Ой, онотҡанмын. Бына быныһын онотҡанмын. Сығып яңынан шаҡып инәйемме? Мин ялҡау кеше түгел ул. Ләлә туташ, мөмкинме һеҙҙе бер-ике тапҡыр шунда пых итеп алып? Ғабдрәшит әфәнде, был йортҡа килеп йөрөүегеҙҙе артыҡ һанаған кеүек, минең бүлмәмә инеп йөрөүегеҙгә лә мәғәнә бирә алмайым. Шулаймы? Һеҙгә ҡарап мин ғәжәпләнәм. Хурлыҡлы рәүештә һеҙҙән баш тартҡан кешенең өйөнә ни уйлап ҡына килеп йөрөйһөгөҙҙөр. Ә ҡолаҡ? Ҡолаҡмы? Мин бит туташ һеҙҙең ҡолағыҙҙы тешләгәнмен. Ярай әле бер юлы өҙөп алмаған өсөн рәхмәт әйтегеҙ. Ләлә туташ, мин бер ҙә һеҙҙең ҡашығыҙға төшөргә теләмәйем. Мөфтиҙән дә ризалыҡ алырмын, кәрәк булһа ни, ана теге Төркиә шәйхел-исламына тиклем барып етермен. Мин беләһегеҙ, шаян кеше ул. Шаян да, шаярам да, көләм дә, бөтәһен дә бына шундай ныҡ шаян кеше. Беләһегеҙме, мин кеше һүҙенә ышанмайынса бөтәһен дә үҙ ауыҙым менән ишетергә тип килдем ул. Ә шаянлыҡтан әле генә һеҙҙе бит машинада пых итеп ҡурҡыттым бынан да һеҙҙе. Бер нәмә лә аңламайым. Юҡ, ҡурҡыттым бит әле шуны ла. Аңламай ҡалдығыҙмы ни? Саҡ ҡына ҡурҡыттым. Һа, бына ҡолағыҙҙа эҙе лә барҙыр әле. Ҡарайыҡ әле, Ләлә туташ, ҡолағыҙҙа. Тәрбиәле ҡылан. Юҡ инде, ҡарайым ғына тигәйнем бит инде. Ул ҡолаҡ бит минең шәрғи хаҡым. Ләлә туташ, әгәр ҙә һеҙ мине Әгәр ҙә һеҙ мине бәхетһеҙ итһәгеҙ, мин бер минут та тормай бынан китер инем. Зинһар, китегеҙ. Ах, ҡалай хурлыҡлы рәүештә мине бынан ҡыуып сығаралар, китәм. Аңлайтмағыҙ инде, Ләлә туташ. Был бит илаһи эш. Беләһегеҙме, Ләлә туташ, мин бит һеҙҙең ҡаршығыҙға төшөргә теләмәйем, аңлайһығыҙмы? Мөфтиҙән дә ризалыҡ алырмын, кәрәк булһа Төркиә шәйхел-исламына тиклем барып етермен. Был бит илаһи эш, Ләлә Етте. туташ, был ни? Етте. Бешергән бутҡағыҙҙан нимә әйтергә теләгәнегеҙҙе аңланым, Ғабдрәшит әфәнде. Ҡыҫҡаһы һеҙгә шул. Бер мөфти түгел, 100 мөфти ризалыҡ бирһә лә, минең ҡаршымда сүп тә түгел. Юҡ инде, былай ғына атайымдан ҡушҡанға ғына килгәйне. Һа! Тағы ла береһен онотҡанмын икән. Я Хоҙай. Һеҙҙе һөйәм, ғишыҡ булдым. Ah! Ай! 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 Атай! Атай! Ул хәҙер үк беҙҙән сығып китһен. Ул бында боҙоҡ уй менән килгән. Эйе, ныҡ боҙоҡ уй менән килгәйнем бында мин. Хәҙер рөхсәт итәйем, Дәмдән! Китәм! Китәм! Рөхсәт ит, туҡта! Киләм. Я, инде тағы ла нимә эшләнең? Белмәйем, бөтәһен дә һеҙ ҡушҡанса эшләнем. Мә, тотоп тор. Нимә эшләнем? Иланым да, көлдөм дә. Бах әйтеп ҡурҡыттым тегене. Бөтәһен дә һеҙ ҡушҡанса эшләнем. Эшләнем. Хатта теҙләндем дә. Ярай, мин улай булған. Туҡта! Бына нәмә. Нейҙән хат бар? Шәрәфетдиндән, ҡаланан. Теге малай исеменән хат яҙҙырып алған, ҡулың шеште тип. Шулаймы? Эйе. Хуш, хуш, ҡана, уҡы әле хатын, уҡы, уҡы. Бына береһен миңә лә һалып ебәргән, береһен Нәсимә исеменән Ләләгә һалғандар, белдеңме? Ярай. Уҡы әле хатын, уҡы. Бына иң мөһимен генә уҡыйым. Мин көс хәл менән теләгемә ирештем, ҡулым шеште тип хат яҙҙырып алдым. Ләлә туташ, мине көтмәгеҙ, мин икенсе ҡыҙҙы яратам. Сәләм менән. Эш беште, былай булғас, эш беште. Бына тағы ла Шәрәфетдин исеменән туйҙы тиҙләтеү яғын ҡарағыҙ, Шәрәфте аҙаштырыуҙы үҙ өҫтөмә алам. Белдеңме? Эш бешкәндер ҙә ул, ә бына һинең эштәр бик шәптән түгел бит әле. Ләләне бер ҙә үҙ яйыңа аңлата алмайһың бит әле һин. Мин бит бая уның янында иларға онотҡанмын. Сығып илап керәйем әле. Ау. Нәмә? Бар, сыҡ та аттарыңды ектер. Һәм көтөп ултыр, китмә бер ҡайҙа ла. Физик, миңә бит әле Ләлә туташ менән һөйләшеп алыу кәрәк ине. Ярай, ярай, аңланым, аңланым. Ләкин шулай уҡ та Ләлә туташ менән һөйләшеп алыу кәрәк ине бит әле миңә. Ләлә туташ менән һөйләшеп алыу. Әсәһе, бына хатты Ләләгә тапшыр. Эй, Хоҙайым, Юҡ. атта. Бар сығып тор, ишек төбөнән китмә, кеше килеп инмәһен. Үҙем тапшырам, һеҙгә ышаныс юҡ. Ата, ипләп инде, Бар, ипләп. тип. Эй, Хоҙайым, эй, Хоҙайым. Ләлә, ҡыҙым. Ләлә. Ҡыҙым. Сыҡ әле бында. Ләлә. Ҡыҙым. Сыҡ әле бында. Башта уҡ мин уны шундай уй менән килгәндер тип уйлағайным. Һүҙен дә йүнләп һөйләй белмәй бит әле үҙе. Ғишыҡ булдым, имеш. Ниңә генә индерҙегеҙ инде шуны ата өйгә? Ҡыҙым. Белмәнек шул. Әгәр белгән булһа, яҡын да ебәрмәҫ инем. Белмәнем, үҙемә лә оҡшаманы ул. Эй, ҡыҙым, уныһы шулай ҙа ул. Китә инде бына. Аттарын егеп яталар. Китә. Китһен әйҙә. Эй, ҡыҙым, Ғабдрәшит китеүен китә лә ул. Бына эштәр бик шәптән түгел шул. Ә нимә булды, атай? Эй, ҡыҙым, һөйләһәң инде. Яҡшы түгел. Ишеткәс, үҙемдең дә теҙ быуындарым йомшарып төштө. Шәрәфетдин ағайыңдан хат бар. Эйе. Шәрәфетдин ағайҙан хат? Ә нимә булған? Ниндәй хәбәр? Ҡыҙым, яҡшы хәбәр түгел шул. Яҡшы хәбәр түгел шул. Нишләп? Бына ишеткәс, әсәйем тегендә илап ултыра. Эй, я Хоҙайым, әллә Шәрәфкә бер-бер хәл булғанмы, атай? Эй, беҙгә ҡыйын булғас, һиңә бишләтә ҡыйын булыр, әммә ләкин әйтмәй сарам юҡ, ҡыҙым. Шәрәфетдин ағайың яҙа. Шәрәф ти, Эйе. бер ҡыҙ менән Кавказға ҡасҡан икән ти. Ул элек тә бер ҡыҙ менән йөрөгән булған икән, унан ташлап икенсеһе менән киткән икән. Шәрәф. Был, был ниндәй шомло хәбәр? Бына ҡайтыр ҙа бына ҡайтыр ҙа бына туй яһарбыҙ тип шатланышып ҡына торған саҡта бөтә нәмәне селпәрәмә килтерҙе бит, йөҙө аҡ булғыр бала. Бөтә нәмәне селпәрәмә килтерҙе. Юҡ, мин ышанмайым. Бының булыуы мөмкин түгел. Эй, ҡыҙым, Хоҙай ҡушһын да шулай ғына булһын ине лә бит. Юҡ шул, ҡыҙым, юҡ шул. Мин аңланым. Һеҙ мине айнытмаҡсы булып, юрамал шулай эшләйһегеҙ. Әстәғфирулла тиген, ҡыҙым. Әстәғфирулла тиген. Һаҡалым ағарғанда мин шул эште эшләй буламмы һуң? Уны кеше булһын тип уҡырға ебәрҙек. Бына ҡайтыр ҙа, бына туй яһарбыҙ тип, ах итеп тора инек бит. Ах итеп тора инек, ҡыҙым. Һин миңә китә, ҡыҙым. Бына Нәсимәнән дә хат бар, буғай. Моғайын ул да яҙалыр. Уҡы, ҡыҙым. Йә, Хоҙа. Уҡы, ҡыҙым, уҡы, уҡы. Уҡы, ҡыҙым. Йә, Хоҙа. Йә, Раббым. Мин шундай бәхетһеҙ микән ни? Шәрәфтең үҙ яҙыуы. Эйе, уның яҙыуы. Һеҙгә минең уҡыуым яҡшы ғына тамамлана. Бөтә эштәрем дә һәйбәт кенә бара, бөтәһе лә уңышлы ғына бара. Ләкин мин был яҡтарҙа, ләкин мин был яҡтарҙа башҡа берәүҙе осратып уға ғашиҡ булдым. Был яҡтарға бәлки башҡа ҡайтмам да. Ғәфү итегеҙ. Шәрәфтең үҙ яҙыуы. Ул мине ташлаған. Ул мине ташлаған. Ул мине ташлаған. Ул мине ташлаған. Ташлаған, ташлаған. Ҡыҙым, ҡыҙым, бәләкәсем, илама. Сабыр бул, ҡыҙым, сабыр бул, ҡыҙым, бәләкәсем. Һинең күҙ йәштәреңә тормай ул, һинең күҙ йәштәреңә тормай. Ҡайҙа ул анттар? Ҡайҙа ул вәғәҙәләр, атай? Ул тиклем, шул тиклем байлыҡтың ҡәҙерен белмәй, нәмә эшләй бит йүнһеҙ бара. Нәмә эшләй бит? Эй, ҡыҙым, йүнһеҙ ул. Уға ышанып икенсеһен ҡыуып сығарҙыҡ. Хәҙер икеһенән дә ҡоро ҡалдыҡ. Кеше алдында ла, Хоҙай ҡаршыһында ла мәсхәрәгә ҡалдыҡ, ҡыҙым. Эй, ҡыҙым. Һеҙ юрамал уны ситкә ебәрҙегеҙ. Ситкә ебәреп, уны кешелектән сығармаҡсы булдығыҙ. Ҡыҙым, ҡыҙым, әгәр ҡулымдан килһә, һеҙҙе алда гөл итеп ҡуйыр инем дә бит. Юҡ, ҡыҙым. Ун күпме расходтар түгеп уҡырға ебәрҙе. Ул кеше булһын тип тырыштыҡ. Эй, ҡыҙым. Исемең дә телемдә. Тәсбих урынына йөрөттө. Аяҡ баҫҡан эҙҙәреңде изге ер тип йөрөнө. Шулар хаҡына һин быларҙы эшләнең, Шәрәф. Хоҙа әмеренә ҡаршы барҙыҡ, ҡыҙым. Хоҙа әмеренә. Хоҙа алдында ла, бәндә ҡаршыһында ла яуаплы булып ҡалды. Ҡыҙым, бына Ғабдрәшит китә, аттарын егеп яталар. Әйтәм, әллә риза булаһың да ҡуяһыңмы тим, ҡыҙым. Ул бәндә бит. Улар ҡаршыһында гонаһлы булырға ярамай, ҡыҙым. Китен. Китен. Күҙемә күренмәһен. Ләлә, ҡыҙым, риза була. Ләлә, Ләлә, Ләлә. Йә Хоҙа, үҙең ярлыҡа. Йә Хоҙа. Хуш. Хуш минең мөхәббәтем мәңгегә. Һин мине мәңгелек хур итеп, Ғәбдрәшит ҡосағына ташлап киттең. Мөхәббәтемде аяҡ аҫтына һалып тапап, әллә ҡайҙарға китеп юғалдым. Атайымдар алдында хур булып еңелдем. Халыҡ ҡаршыһында бөтөнләй көлкөгә ҡалдым. Атайым әйтә, атайым әйтә, Алланың асыуы ти. Ысынлап та шулай микән ни? Ысынлап та мине Хоҙай Ғәбдрәшит өсөн генә ҡалдырҙы микән ни? Мин бәхетһеҙ, бәхетһеҙ. Юҡ, юҡ. Ғүмер буйы, ғүмер буйы ғазап сигермен. Ләкин Ғәбдрәшиткә барырға риза булмам. Уға барғансы, уға барғансы үлгәнем артыҡ. Уға барғансы үлгәнем артыҡ. Итен ашайҙар микән? Йәшләй һөйгән йәш матурҙы шулай ташлайҙар микән? Нимә һөйләп тораһың? Шашалар тим. Күрше ауыл егеттәре ахырыһы бына тәҙрә төбөнән китмәйҙәр. Күрше ауыл егеттәре, күрше ауыл егеттәре. Ҡараһалар ипләп кенә ҡарай алмайҙар микән? Шәлдән юғалталар бит. Ҡана, үҙенә әйтәйем әле. Миңһылыу, бар, тыңла, бар, Шәфи. Искәндәр ағайың әйтте, Миңһылыу һағыраҡ булһын тине. Искәндәр ағайың әйтте. Нимә тине? Башында тимер бүркән, Үпкәләмә, Искәндәр. Беҙ сығарған бәйет түгел, Үпкәләмә, Искәндәр. Беҙ сығарған бәйет түгел, Үпкәләмә, Искәндәр. Шыбыр-шыбыр ямғыр яуа, өй түбәһе ҡалайға. Искәндәр бай ҡыҙын һатҡан, нәмә яуын малайға. Искәндәр бай ҡыҙын һатҡан, нәмә яуын малайға. Эй, Хоҙайым, ниндәй атыш был? Әллә, ҡурҡтығыҙмы, ҡыҙҙар? Ҡурҡтыҡ. Ҡыуып ебәрҙеләр, хәҙер әйтәм, ҡыуып ебәрҙеләр. Ҡыуып ебәрһендәр. Искәндәр байға суланған мылтыға тотондо. Искәндәр байға суланған мылтыға тотондо. Искәндәр байҙың ләләһе шәрәфем тип ут йота. Искәндәр байҙың ләләһе шәрәфем тип ут йота. Һеҙ кемдәр тип һораһағыҙ, бер җыйғауы бер рәкал. Һеҙ кемдәр тип һораһағыҙ, бер җыйғауы бер рәкал. Шәрәф киткән ситтә йөрөр, һөйгәннәре пропал. Шәрәф киткән ситтә йөрөр, һөйгәннәре пропал. Ғүмергә теймәне микән, ә? Шул ғүмерең менән тейгәндер ул. Ҡыҙҙар, ҡыуып ебәрҙеләр буғай. Киттеләр буғай. Миңһылыу, ҡыҙҙарҙы сәйгә алып сыҡ. Эйе, беҙ хәҙер. Кейәүҙе алырға киттеләр. Күрше ауылға килгән инде кейәү. Ишеттегеҙме? Кейәүҙе алырға киттеләр. Ҡыуып ебәрҙеләрме ни, ҡыҙҙар? Сәй, сәй! Киттеләр. Шул кәрәк егеттәргә күрәһегеҙме? Ҡуян кеүек һыпырттылар. Эйе. Эйе бит. Ҡыҙҙар, әйҙәгеҙ булашмайыҡ шул егеттәр менән. Күрмәйһегеҙме? Йырлап, бейеп алайыҡ. Эйе бит. Ҡыҙыл балаҡай, үҫкән һайын, гөлдәр үрләй буйына. Ҡыҙыл балаҡай, үҫкән һайын, гөлдәр үрләй буйына. Йырлашырға, көйөп килеп, килеп Ҡыҙҙар, Ләлә менән хушлашығыҙ ҙа сәй эсергә сығығыҙ. Эйе, ҡыҙҙар, сәй эсәбеҙ. Әйҙәгеҙ, сәй эсеп алайыҡ. Сәй ҙә сәй. Сәй эсәйек. Әйҙә, Ләлә менән хушлашабыҙ. Әйҙә. Гөлнур ҡалһын. Эйе. Йә, Гөлнур. Үҙәктәремде өҙәһең, дуҫҡайым. Бер генә лә йыуаныс таба алмайһыңмы ни? Хәҙер миңә шатлыҡ юҡ инде, дуҫҡайым. Мин бит хәҙер ярты үлек. Үҙең риза булғанһың. Үҙең, Ләлә. Үҙем шул, үҙем. Ләкин ысын йөрәктән түгел. Тәүҙә мин риза булмай килдем. Ә һуңынан уйланым, уйланым да. Күнмәй булдыра алманым инде, дуҫҡайым. Ләлә, Гөлнур, нимә эшләнең? Уйлап ҡара. Һуң түгел бит әле. Әйҙә берәй нәмә ҡылып ҡарайыҡ. Ләлә, туҡта. Гөлнур, минең бәхетле көндәремде һуңғы минуттарын күҙ йәштәре менән йыуырға ирек бир. Юҡ. Нисек мин һине яңғыҙ ҡалдырып китәйем инде? Уның эргәһендә кеше бар тип әйтерһең. Бар. Ҡалдыр минең яңғыҙымды. Ләлә, дуҫҡайым минең. Гөлнур. Хуш, хуш. Һин генә, һин генә күңелемдең түрендә. Эшләгән енәйәтем тәнемде тәнеңдән айырһа ла, күңелемде күңелеңдән айыра алмаҫ. Хуш, йәнем, хуш мәңгегә. Кем минең бәхетһеҙлегем менән шулай шаяра? Кем минән шулай көлә? Йә Раббым! Шәрәф! Шәрәф! Юҡ, юҡ, килмә, килмә. Был бит мин, Шәрәф. Әллә танымайһыңмы, әллә оноттоңмо мине? Быға тиклем эшләгәндәрең етмәгәнме? Тағы минең ғазапларға тип килдеңме? Сығып китеүеңде үтенәм. Сығып китеүеңде? Һин, һин инде бүтәндеке. Эйе, бүтәндеке. Дүрт ай. Дүрт ай тилмереп көткәндән һуң. Яремдең миңә бүләге. Нимә? Шул тиклем вәғәҙәләрҙе, шул тиклем анттарҙы аяҡ аҫтына һалып тапағандан һуң, ниндәй йөҙ менән һин бында килдең? Шул тиклем асыҡ хыянаттарыңды ни менән ҡапламаҡ булып эргәмә килдең һин? Өнөммө? Өнөммө, төшөммө был, Ләлә? Хәҙер һуң инде. Һуң. Йәнемде ғазапламай ғына кит. Яңынан мине үҙ муйыныңа атылырға мәжбүр итеп, ике ҡат оят, 100 ҡат бәхетһеҙлек аҫтында ҡалдырма. Кит. Юҡ. Юҡ, йәне. Йәне. Минең һиңә хыянат иткәнем юҡ, Ләлә. Йә Раббы, шул тиклем һөйкөмлө йөҙҙә, ни тиклем ялған. Ә был нимә? Был бит Шәрәфетдин ағайҙың минән яҙҙырып алған яҙыуы. Йәне, ни эшләүең был? Беҙҙе бит рәхимһеҙ рәүештә алдағандар. Йә, йә, тағы ла ниндәй фажиғә. Ышан. Ышан миңә, йәнем. Һуң, шуларҙың хыянатсылар тоҙағына эләгеп, һинән мәңгегә айырылдыммы ни, Ләлә? Сығып китеүеңде үтенәм. Ҡарлуғасы ҡара була, ҡанаты ала була, ата-әсәнән айырылмаҫ, бәхетһеҙ бала була. Бер-бер хәйлә булмаһын тип ни тиклем шикләндем. Шулай ҙа ауҙарына эләккәнбеҙ. Шәрәфетдин ағайҙың ҡулы ауырта тип кенә яҙҙырып алған яҙыуы аҡ ҡулдарыбыҙҙы бәйләп ярҙан ташлау өсөн генә булған. Шәрәфем, минең шәрәфем. Шәрәф. Шәрәф. Мин бит хәҙер Ғәбдрәшиттең ҡатыны. Хәҙер миңә кейәү ине. Ризалыҡ бирҙеңме? Эйе. Ғәбдрәшит. Юҡ, Шәрәфетдин ағайҙың ҡылыҡтарына шикләнеп, артыма, алдыма ҡарамай ҡасып ҡайттым. Ләкин мин Ғәбдрәшиттең туйына өлгөрәйем тип ашыҡмағайным. Йәнем, әйҙә. Әйҙә, беҙгә Бөҙрә тауға. Мин һине үҙебеҙгә ауылға алып ҡайтам. Йәнем, ашыҡ. Ашыҡ. Әйе. Әйе. Әйе, йәнем. Мин һинең менән китәм. Мин һинең менән Ҡафтау артына булһа ла китәм. Мин һинеке, йәнем. Һинеке. Һинеке. Юҡ, Шәрәф, туҡта. Шәрәф, кил әле бында. Кил әле бында, Шәрәф, тиҙ бул. Һин бына шунда, бына шунда йәшереп тор, яраймы? Мин һине үҙем саҡырып сығарайым. Йә, инде Шәрәф, хәҙер инәләр бит. Шәрәф. Һинең өсөн генә. Тиҙ бул, Ләлә. йәнем. Туҡта. Әйе. Шунда. Әйе, әйе. мыйыҡлы, шул тиклем бына, ә икенсеһе, икенсеһе лә мыйыҡлы. Ни? Ай, һин ниңә шул тиклем ҡалтырайһың? Һин мин әйткән әйберҙәрҙе онотманыңмы? Был бит һәр бер ҡатын-ҡыҙҙың башынан үтә торған эш. Йә, тиҙ генә рәтләп үтик тә, кейәү егеттәре инергә тора. Инегеҙ, рәхим итегеҙ. Ҡолаҡ эшләткәндәр, ниндәй ҡырағайлыҡ был хәл. Шәрҡи халҡ мин Ләләгә өйләнергә тейеш микән? Европаса уҡыттылар, Европаса ашаттылар. Хәҙер кире, кире ҡайтып, башымды батыралар. Европаса уҡыттылар, Европаса ашаттылар. Хәҙер кире, кире ҡайтып, башымды батыралар. Юҡ миндә мөхәббәт хисе, асыл ҡошто күрмәнем шул. Ләләне алмаһам атам, ул мираҫтан мәхрүм итә шул. Уҡыттылар Европаса, уйлаттылар Европаса, тик мираҫтан ҡалмаҫ өсөн өйләнә Мазияса. Уҡыттылар Европаса, уйлаттылар Европаса, тик мираҫтан ҡалмаҫ өсөн өйләнә ҡушҡанса. Бәхет, шатлыҡ, бәхет, сафлыҡ, бәхет, шатлыҡ. Бәхет, шатлыҡ теләйем. Я Хоҙайым, я, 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 я. Ҡайғырма, ҡайғырма. Нишләтәһең яҙғаны шул булғас? Я, я. Сафа. Вафа. Өйрәткәндәрҙе онотма, йәме. Ярай. Беҙ ҡушҡансы ғына, беҙ ҡушҡанды ғына. Әссәләмәғәләйкүм, иҫән генә торҙоҡ. Унда түгел, унда түгел. Һиңә был яҡҡа, унда беҙ барабыҙ. Унда беҙ барабыҙ. Я, бар, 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 бар. Юлыңда бул, юлыңда бул. Вафа, әйҙә. Бар, ҡайҙа бар, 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 юлыңда бул, тиҙәр һиңә. Ләлә! Әгәр мин кәрәк булһам, беҙ тегендә. Әйҙә. Тегендә тиҙе. Беҙ тегендә. Ярай, ярай, бар, бар. Ярай. Әссәләмәғәләйкүм, иҫән генә торҙоғоҙмо? Вай! Шөкөр әле. Зарығып, шул тиклем көткән минуттарыбыҙ килеп етте. Эйе. Эй! Ой! Хәҙер. Ғәбрәсит әфәнде, бына ошонда рәхим итегеҙ. Бына. Намаҙҙан алда ярамай. Оялам. Әүзүбилләһи минәш-шайтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ла илаһа иллаллаһ. Был ни эш тағы, а? Мин һөйгәнем менән бергә. Шәрәф менәй. Шәрәф, шәрәф. Һуң, хәҙер бит һин минең никахлы ҡатыным. Мин һиңә былай торорға рөхсәт итмәйем. Алтындарыңды муйындарыңа бәйләп, диңгеҙгә батыраһы мәлғүн. Кем? Минме ни? Һинме? Минән Ләләне тартып аласаҡ батыр егет, ә? Ағай, ағай. Беләһегеҙме? Мин Ә? түгел. Ағай, ағай, бөттө, бөттө. Мин түгел, атайымдар. Валлаһи биллаһи атайымдар. Мин түгел. Шулаймы? Эйе, эйе, улар. Улай булғас, Ләләне талаҡ әйтәһеңме? Әйтәм. Ләлә минән талаҡ, ләлә минән талаҡ, ләлә минән талаҡ, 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 ләлә минән талаҡ. Етер, етер, артып китмәһен. Юҡ, юҡ, етмәй ҡалмаһын тим. Ләлә минән талаҡ, талаҡ, талаҡ. Туҡта. Ҡара әле, бик шәп егеткә оҡшап тораһың. Искәндәр байҙы ла саҡырғас, саҡырып индергәс, талаҡ әйтерһеңме? Әйтермен, әлбиттә. Улайһа, улайһа мин атайымдарҙы саҡырам. Саҡыр. Ғәбдерәшит! Еңгә! Ләлә, беләһеңме, беҙ кейәү егеттәр менән Хәҙер үк бында атайым менән әсәйем инһендәр. Бында! Бында Йөҙөгөҙ генә аҡ булғыры. Егетләр, шәрәф ҡайтҡан да баһа. Ҡарағыҙ әле. Шәрәф! Шәрәф, шәрәф. Атаҡ. Хәҙер үк. Хәҙер үк өйөмдән сығып кит, собака балам! Ата, ул китһә, мин дә уның менән китәм. Ә Нишләп һин уның ҡосағында тораһың? Һин хәҙер йәрәшелгән ҡыҙ бит. Тор әле. Ә һин нишләп ятаһың? Күрмәйһеңме ни ҡатының кеше ҡосағында тора? Ләлә минән талаҡ, талаҡ, талаҡ!